mainta, bon bini den otro edicion di Nos Mainta Moro Moro. Tur esnan cu ta acompaña nos awe mainta, manera semper cla pa nos duna bo informacion valioso den nos mainta. Feliz mainta. Feliz mainta. Sigur sigur, den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kier a brinda hunto cu bo. Andrew. Deseando bo un feliz djarason, nos ta memey di siman, 26 di juli. Andrew ta bay felicita tur esnan cu haci aña awe. Feliz mainta coleganan, feliz mainta na tur televidente, pabia na tur esnan cumpliendo aña awe 26 di juli. Cerando asina tambe e luna di juli poco poco. Sigur, si, poco poco. E luna bay poco poco. No, no, Trevor so wak e luna No, mi bay liga. tampoco no ta wak el a bay liga. Abo tambe tarda pa bin bek, dus bay poco poco. Ainda mi no a bin bek. Ainda bo no a bin bek? Jesus, ta ki alma mi tin bani mi aki? Straño. Mi tin un AI bani bo. AI. Ainda sta luchando. Ainda bo ta luchando konta ki remedinan? Bosh, kantidat. Si? Mi tin pa regalá botika. Pero e e e voz angelical ta biniendo bek si, mi ta sintié na kaminda Ay, yera. Dios. E logra bin bek di bèrdat, so mi mester ègt dicho. Si? Si. Mi no por zundra, mi no por zundra manera mi ke, mi no por zundra Trevor manera mi ke. Ah, wel, e keda asina. E keda asina. Pa woki, sigur pa nos habri augustus un tiki mas rustig. Despues na mitad di augustus nei, es tempo bin bek. E ora nos ta relax completamente di bo. Ku ku bo no a zundra nos, dus nos ta trankil asina ki e ora. Ivan, kon ta Ivan? Bida ta bon, papa. Dushi. Lanta mainta, nos ta ei. Wak noticia kico tin. Loke a hala atencion ta como nos ta comenta un rato na New York. So dor cu mi ta wak e noticia di New York, tin un di e crennan cu ta traha riba e skyscrapernan a pega candela. Anto e e e mas no ta nice pa wak, pero e e con e bomberonan ta bringando e skyscraper aki pasobra ta e cren, bo sa ora bo bai hotel bo ta haña un pilar cu e cren ta para riba dje, dus su pia. Anto n'e top tin e kren ku ta move. E wèl e aparato ei a pega kandela. Anto for di un otro skyscraper nan ta tirando awa ku hopi forsa pa yega pa yo dominá e kandela. Masha interesante pa wak kon esaki ta susedé. Mientras tanto parti di e kren a bin abou. Bin abou? Si, parti di un di e boom a bin abou. Anto mi no tin Pero den e informashon. kaya? Den e kaya. No kaminda ku nan ta operá. Nan ta den e downtown. Meimei di tur e skyscraper. Mi ta imagina hende ora. Si. Nan mester evacuá nan Nan por si evacuá acaso. hendenan for di tempran caba. Sí. Ya, pero e daño cu el a haci abou. Y mientras tanto e calor cu ta azotando, e calor y e mal temponan, tornadonan ta rancando casnan, daknan. Awor aki den a parti ariba di Chicago tin mal tempo. Bueno. Esey ta Ayera Calor, tambe hopi calor. despues di, mi ta comenta así tambe cu Ivan tempran. Mi sa si bo ta kòrda si esei por ta ta bosonan ta mucho antes di nineties, pero mi sa si bo ta kòrda e rapper Tupac, Tupac a wòrdu asesiná den tiroteo, despues 27 aña nan ta habri e kaso di Tupac bèk. Mi ta kere Pasobra bo mester nunka ta nan no a hisa, eighties. ablief? Bo mester ta eighties pa bo sa di Tupac, pasobra ami por ehèmpel, segun e ora mi a nase, despues Tupac di ta ta mi hopi yòn, el a muri segun mi ku Pero 25 noventa i piko aña. aña, na noventa i piko el a fayesé, tòg? Noventa i Ke mi sinku. mes no a tende muchu kantika di. 95. E ta ta un rapper si hopi grandi. Si, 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 mi sa ke ta. El a lanta eigenlijk e mundo ei bo por bisa di di rap, pero nan nunca a sa ken a tira e mata. I ta ta den un kaya bo por bisa di Las Vegas nan. nan. Noticia algo asina bek. Si, nan nan habi. Habia caso. Nan habia caso bek. Probablemente pasobra nan lo tin indicacion kende e tempo ei a tira e mata. Riba un kaya, right? Aha, di, di, bo por bisa di Las Vegas. I e kos mas, mas pret, of ya no ta pret, pero 27 aña despues nan ta habia kaso. Kurioso. Ta straño, pero ya. Ya. Awor I ki tambe. Awe, awe 26 di juli, aki letterlijk 366 dia, dus aki un aña riba e dia djawe, ta hasi apertura ofisial di e Weganan Olímpiko Paris 2024. Esei bo ta bai tambe, to? Sí. Great. Bai ta. Mi sa mi ta haciendo un trabou robes. No, Of departamento robes. Mi ta, mi, mi, mi acreditacion ta Ba aproba. solicita pa transfer. Sí, Paris ta Paris. otro aña. Ayera a tuma lugar e desvelo di e antorcha. Antorcha. Y como tambe e holoshi di Omega cu a Cuminsa haci countdown oficial di un aña, dus tur dia, 366 dia na dia djawe bay, tur dia. For di unda e antorcha lo sali e aña aki? E no ta sali aña aki, e ta bay ta saliendo otro aña den luna di april. Si, e ta sali for di Grecia, manera For di semper. Grecia, ok. For di e Olimpia, na unda nan ta sende e candela aki, dje nan e ta sali bay Francia. Na Francia e ta bay pasa diferente ciudad, entre otro e ta bay bin den area di Caribe tambe. E motibo pakiko e ta bin den Caribe ta pasobra den Caribe tin hopi pais di Francia, ante lo ta pasando den e paisnan aki tambe, e antorcha, despues ta bayendo bek y lo ta haciendo su recorido aya mes den Francia y despues pa culmina dia 26 den e Stadion Olimpico. Nice. Wow, interesante. Pues dia 26 di juli otro aña riba un fecha manera awe, nos lo ta na Paris. Bo ta, bo ta mane, bo ta glow di awor ki kaba. Sí, Roman mi te ta- mi otro ta- aña. No, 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 bo, bo, bo sa, Y bo ta E ta wak, Bo e ta, sa, bo e ta sa. dale smile mane. Bo sa, e ta, e ta, e ta, como, es, como ku bo ta sigui deporte, nos ta hasié biaha pa deporte tambe. Tur kos pa ta deporte. Pues sí, pero manera Tokio, mi tabata tin akreditashon, pero debí na Covid, Korekto. E esaki a ser difícil, pasobra nan ta kòrda ku Tokio ta ta e promé weganan olímpiko ku a ser moví, el a ser kanselá, òf no, ban bisa kanselá, el a ser halá pa un aña. El a keda posponí pa un aña despues. Un aña despues. Dus, téknikamente nos tin un wega olímpiko tres aña despues, pero Tokio tòg a keda usa e nòmber Tokio 2020. Klaro. Sí, pasobra esei ta na Esei merkadeo. tabata konfundí, pasobra nèt awe riba un dia den historia mi ta bai tin esaki, ku nan a Skateboard a bira un competencia of un disciplina olimpico y net e dia awe caminda cu Japon, dus Tokio, na Japon mes ta un mucha muher di diestres aña ta bira e prome campeon of ricibi e prome medaya di oro pa e disciplina aki di skateboarding. Dus despues, por ehempel, bo ta bay tur e deportenan pero yega un wega olimpico e ta manera un soño di cualkier hende. I abo ta yeg'é. No, mi tin akreditashon. Mi, mi, mi ta warda e dia yega ku mi tene Pero ami ta sigur. haya ku e trabou ta bai ta pisá, Andrew. E trabou I ta bo ta, pisá. bo ta bai tin mester un hende pa asistí bo, pa yuda bo, pa kambia ku bo, pa hasi entrevista. Mi ta kere ku bo mester di bèrdat un Bo sa, ayudo. Andrew, Bo ta e sinti trabou esei? aki, e Mi trabou ta welen aki. pa bai, pa sakrifiká nos mainta pa yuda bo. Sí. Pa bai ayanan yuda bo hasi Wow. entrevista, Hopi sí. sakrifisio. Pero ta importante pa pa bo splika, Andrew, e trabou aki ta mustra dushi, berdad, bo ta bo ta bria, pero ora ku bo ta einan, bo no tin tempo pa muchu kos. No. Si bo tin ku hasi e trabou mes, ta hopi ora bo ta bezig pa prepará i mirando e diferensia di ora. Sí, e ta difísil tòg, wèl, manera último na San Salvador, bo tin ku lanta seis or tòg, kome, Shetor come, pasobra bo ta subi auto por ta ocho or, ocho or y mei. Travel time ta un ora, hopi pais, na, na Aruba nos travel time di diescinco minuut pa nos ta hopi, pero eyanan 45 minuut, un ora ta lo normal. Nan ta bisa bo, no, esta muy cerca. Ah, con, cuanto? Una hora. No, un ho cerca. Des bo ta un ora, ora bo yega e deporte, bo ta yega prome durante di e practica, despues e competencia, competencia tin ora por ta dura un ora. Dos ora, despues ora i kaba, Bole bai bek. edit, saka potret, drecha tur kos, bole bai bek na unda bo mester bai, kome, sigui pa e siguiente deporte, tin ora nos no ta kome merdia pasobra bo ta bai di biaha siguiente deporte, dor ku nos ta ta dos ora atras di Aruba, dus ora notisia ta ocho ora, nos ta seis ora i nan, dus nos mester manda e konan prome ku kuater or djatardi di nos, ku ta seis or di aki, prome ku Aldrich sera notisia. Dus e ta un tiki. P'esei bo mester pa mi bai ku bo otro aña Francia. Bo sa I na bo sa papia Francia nos ta mas franses? hopi ora, nos ta seis ora di diferencia. Bo sa papia franses? No, nos ta bai yendo un curso. Bo ta bai yendo curso? Sí, Je t'aime. online. Je t'aime, ta No, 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 online, online, online. No, sí, mi si un par di palabra. Bo mi tambe ta na cuminsa Francia train. nan no ta echt. Na na hendenan ta hopi nan ta si bo no Orguyoso por di nan. papia franses nan no ta anke nan kisas comprende ingles Pero Nan mi ta tin orguyoso di informacion nan cu nan ta idioma. gewoon papia frances cu. Sí. Mescos Bo ta bin mi italiano. pais, siña bo Mi a bai, mi siña a e bai un idioma. bia Hopi vakantie pais nan. europeo ta siña, italianonan tambe nan no kier papia Mi ingles. a bai un bia vakantie Paris. Coca-Cola so mi a comprende. Mi ta kòrda mi a drenta bestèl algu komi, Coca-Cola so mi a comprende. Yes. Mi no ta sa. Oui, bo tin bis'é oui. Ah, oui? Sí. Ah, oui di wega? Ta sí. Nintendo Wii? Sí, oui. Oui, Sí. oui. Wawa, mi, mi por papia poco Sí. fran. Mi tin cu bai pa mi yuda bo, Andrew. Ah, ok, nos ta bai Traha pensa. otro aña mi no ta e fecha. Ta bai Francia. Pa dos siman. Nos ta hasi nos mainta ya nan. Mihor nos kuminsá pasobra ku aki ta bira problema. Laga nos kuminsá di dia. Laga nos kuminsá. Awe nos ta dia 26 di juli. Laga nos ban un rato asina aki den historia. Manera ku nos a bisa kaba, awe ta un di e dianan ku den papiando di Weganan Olímpiko ku e disiplina di skateboarding a bira un disiplina ofisial pa Weganan Olímpiko. Pero promé ku esei, tin hopi algun kosnan interesante ku a sosodé ku nos kier kompartí ku bo na e momento aki. Ban wak un rato riba un dia manera awe den historia. Dia 25 di juli 1953, SS Andrea Doria, un liña italiano transatlántico luhoso, na caminda pa e ciudad di New York acercando e costa di Nantucket, Massachusetts, un otro barco, Stockholm, cu ta un liña suizo-americano di pasahero nabegando den direccion contrario y pa motibo di niblina y mal cálculo riba radar ta dal den su banda starboard cu ta e banda drechi di e crucero Andrea Doria. Andrea Doria inmediatamente a cuminsa yena cu awa y a kentel pa un banda di e impacto. Consecuencia cu mitar di su botonan di salbabida na e otro banda no por a baha nan y esaki por significa perdida di hopi bida paso no tabatin suficiente pa salba e cantidad di hendenan a bordo. E parti positivo tabata cu e barco a keda flota pa mas di diesun ora, cu a duna nan chens pa haña yudansa rápido di otro barconan den cercania cu a responde riba e yamada di auxilio. 1660 entre tripulante y pasahero a sobrevivi y a keda rescata danki na e ayudo di e tripulacion cu a mantene e pasaheronan calmo. 46 persona a fayece na momento directo di e impacto. Stockholm sí no tabata den peliger pa sent. Riba un dia manera awe, na 1953, su siguiente dia, nèt un poko despues ku e kapitan, ku tabata e último ku ta bandoná e barko, Andrea Doria ta senk kompleto den oranan di mainta. Despues ke tabata den poder di e shareholdernan britániko i franses, riba un dia manera awe na 1956, e presidente di Egipto, Gamal Abdel Nasser, ta tuma kontrol i ta nacionalisá e Kanal di Suez. E presidente ta hasi esaki ku apoyo finansiero i armashon di e soviétikonan i ta ordená su militarnan pa tuma kontrol di e kanal, ku ta signifiká ku e kanal ta bira propiedat di Egipto. Pensando kuantu plaka su pais por gana na impuesto for di tur esnan ku ta hasi uso di e kanal pa krusa, kual plaka lo yuda finansiá e planta di koriente na e dam Ashwan. Pa e lunanan ku ta sigui, esaki a chispa un krísis ku a pone pa un tempu kòrtiku ku forsanan armá di Fransia i den stand-by Merka, Inglatera, Israel a okupá parti di Egipto. Durante e kampionato di outonan di karera US 500, e karera di outo mas prestigioso di Merka, riba pista di karera Michigan Speedway den Brooklyn, Michigan. Riba un dia manera awe na 1998, E dia di karera ta kombertí den un tragedia na momento ku e manehador Adrian Fernandez ta pèrdè kontrol riba su outo i ta dal den e muraya di protekshon di beton, koriendo ku un velosidat di mas di 200 mia pa ora. E impakto di su outo ta plama for di otro i un taira banda drechi ta kita i bula pasa riba e kurá di waya ku ta protehá e públiko di 15 pia haltu. E ta bai dal mata instantáneamente dos fanátiko i e di tres ta muri un poko despues na hospital. I ta heridá seis otro ku heridanan menor. Nan tabata sintá den tribune na di ocho i di dies rei. Despues di 147 aña ku e promé estado merikano Wyoming na 1869 e hende muher a gana e derecho pa vota. I segun añanan tabata pasando, a sigui tur otro estadonan di Merka durante 51 aña te na momento ku gobièrnu ta pasa e di 19 amienda na 1920 ku ta duna tur hende muher na Merka e derecho igual pa vota. Riba un dia manera awe na 2016, despues di 96 aña, durante e Democratic National Convention, Hillary Clinton ta hasi historia birando e promé hende muher ku ofisialmente ta keda nominá komo kandidata pa bira e próksimo presidente di Merka. Thank you all. I can't wait to join you in Philadelphia. Yes! Skateboarding ta bira ofisialmente un disiplina olímpiko i ta debutá den Weganan Olímpiko na Tokio 2020. Pa motibu di e pandemia di Covid 19, riba un dia manera awe na 2021, e promé medaya di oro pa e disiplina aki a bai pa e hóben di 13 aña representando su pais Hapon, Momiji Nishiya, mientras su kompatriota Funa Nakayama di 16 aña ta gana bròns i na di dos lugá ta gana zilver e brasilera Rayssa Leal di 13 aña. I nos ta inisiá di bia ku nos promé informe. Últimamente tin vários keho pa ku sushi ku tin riba kaminda. Robby Rosell di City Inspector a komentá ku e fout di esaki ta ku outomobilistanan no ta usa un lona pa tapa e sushi. Ademas, el a agregá ku a yega na un akuerdo ku diferente departamento ku entrante djaluna lo kuminsá ku e mantenshon di Green Corredor, komo tambe pa avisá ku si tira sushi riba kaya lo bo por haya but. Robby Rosell ta sigui elaborá. Ba e kaminda prinsipal di ora bo ta koe a drive-in bin abou te ku Talk of the Town nan kidanan bo ta haya tur djaluna mainta hopi kantidat di sushedatnan ku ta bula for di e trùknan, e outonan ku ta transportá sushedatnan i sigur na esaki ta e fout ta sinta ku hopi di e outomobilistanan no ta usa un un lona pa por tapa e sushedatnan aki. Nan ta mara nan ku un kabuya, numa ròp. Anto e sushedat ta bula. Tin hopi bientu último dianan i asina kinan tambe e sushedatnan aki ta plama riba tur e kamindanan. Pero tambe nos tin e bon notisia ku aktualmente tabata tin un reunion ku a tuma lugar entre DOW ku Bureau City Inspector konhuntamente ku kuerpo polisial i einan nos a yega na un akuerdo ku ya kaba djaluna lo ta bai ta kuminsá ku e parti di mantenshon di e Green Corridor aki kaminda ku sigur sigur e sushedatnan di tur djaluna mainta i tambe durante di e siman lo bai tin kontrol di DOW kende ku ta kontrolando esaki ku ta enkargá ku esaki i tambe Bureau City Inspector su plugnan tambe lo tira un bista pa ora ku tin sushedatnan ku nan tambe por hasi esaki. Asina ta nos ta spera, nos ta spera di konta tambe ku e outomobilistanan pa por fabor usa un lona pa tapa e sushedatnan aki pasobra ta hopi importante i tene na kuenta ku pronto lo bai tin kamaranan riba kamindanan di Aruba ku ora ku nos tin esaki e ora sigur sigur e but lo ta yega bo kas sin ku tin di avisa bo nada pero solamente e but lo yega na bo kas OM lo manda bo esaki i bo tin ku kumpli ku nele. Outomatikamente kuerpo polisial ta esun enkargá pa stòp nan i Bureau City Inspector por sigui nan te na e sitio ku nan ta bai anto papia ku nan. I tambe asina ku nos kier a pidi tambe enkaresidamente mirando ku nos ta den un temporada di hopi biento i tambe temporada di horkan nos tin hopi di e roinan ku tin sushedatnan den djele. Trabou ta na gran eskala último dianan pa hasi e roinan limpi ku sushedatnan ku ta ku ta monta den e e roinan aki. Tur parti di Aruba bo ta mira hopi di e roinan ku hopi sushedat. Sigur lo bai tin mas control. Tambe nos ta bezig cu un plan pa e ultimo seis lunanan, ultimo cinco lunanan cu ta sobra, mihor dicho. Nos ta bezig cu esey y sigur sigur pa transcurso di otro siman habri nos lo ta bai ta trece esaki na comunidad di Aruba, kico ta e plannan cu ta bai tini di cuminsamento di augustus te ku e luna di desèmber. Resientemente muchanan di Buki Pret a bishitá e edifisio di Korte di Hustisia i aki a hay un rekorido den diferente ofisina, e sala di korte, vèn di Kuerpo Espesial Arubano i asta a haya oportunidat di partisipá den un seshon di korte ku un hues, abogado, fiskal i sospechoso. Medewerker Ondersteuningsbureau Kizia Toppenberg i Kitty van der Knap di Buki Pret a elaborá mas ariba e bishita. Wel, awe ta e di dos biaha. Aña pasa tambe nos a organis'é, ku nos ta organisá un rollenspel pa nan. E aña aki nos a enfatisá e efektonan di bullying. Na komienso nan a risibí un un splikashon kòrtiku di kiko eigentlik e trabou di un hues ta. I despues nos ta aktua un rollenspel, ami ku mi koleganan. I despues di esaki nan mes por a pensa nan mes un kaso i aktua esaki. Parti nan a hunga komo hues, fiskal, sospechoso, víktima. I despues di esaki nan ta risibí un rondleiding pa wak nos salanan. I tambe nan por wak nos outonan di sea. Teina ta buki di pret so. Si nos ta haña studiantenan di universidat ku ta bin wak e kasonan, pero mas tantu ta dieseis, muchanan di dieseis aña bai ariba por wak un kaso di bèrdat. Ja, vanuit Boekie die Pret proberen wij de kinderen een leuke vakantie te geven. Maar eigenlijk niet alleen maar leuk, maar het liefst ook uh, ja, uh, heel divers. Dus ook dat het uh, soms educatief is of dat je gewoon veel verschillende dingen leert kennen wat er op Aruba te doen is. En uh, ja, Practice Court is een van onze uh, activiteiten. En ja, wij zijn er heel trots op dat dit kan. Omdat het echt een uniek kijkje is in het, uh, in het gerecht op Aruba. nee, helaas is dit de enige keer. Ehm, dat, um, ja, dat heeft te maken met hoeveel het koord zelf aan kan. Wij vragen eigenlijk alleen maar aan de betreffende bedrijven, verenigingen, stichtingen en overheidsinstellingen hoe vaak ze iets willen gaan organiseren. En in dit geval hebben ze ervoor gekozen om het één keer te doen. Uh, maar vorig jaar was het twee keer en het ligt een beetje aan uh, uh, ja, of ze het hier kunnen organiseren en hoeveel mensen ze hebben om het te organiseren. Nou, wat, wat wij ontzettend belangrijk vinden is dat kinderen ook hun talenten ontdekken. Um, dus je moet een leuke vakantie hebben, maar hoe leuk is het als het leuk is en ze er ook nog wat van leren? En wellicht ook nog wat uh, inspiratie opdoen van wat ze later willen worden. En dus zo hebben wij ook uh, um, een tour in het, uh, in het ziekenhuis, bij de politie, bij de brandweer. Nou ja, in dit geval bij het koord. Uh, vanochtend was ik nog op een, uh, op een slaaffarm om te zien hoe dat werkt. En op die manier wordt de wereld van de kinderen groter. En het is ook leuk voor de ouders dat de kinderen wat te doen hebben natuurlijk. Ik vond het, ik vond het heel erg grappig. Ja, het werd natuurlijk sowieso, het was het, het pesten wat uh, als, een, uh, uh, ja, als een criminele daad gezien werd. Um, en daar werd eigenlijk heel goed op de kinderen, door de kinderen op ingegaan. Um, ja, het, de, de kinderen maken het vooral heel grappig. Dat is het. Hun spontane reacties. je bent hier natuurlijk in een hele officiële ruimte. met hele officiële mensen. En die kinderen maken daar gewoon toch iets, iets ja, bijzonders van. Of uh, um, ze, ze, ze zorgen dat het, dat het wat meer uh, met een lach gaat. En dat is heel leuk om te zien. Natusha Cruz ku nòmber artístiko Carisia ta anunsiá den un konferensia di prensa e fecha pa su debut musikal titulá E Mantra, un presentashon musikal ku ta konsistí di shete kansion en total. Pues, promé di ougùstùs Natusha lo presentá su konsierto na Kas di Kultura pa e pueblo di Aruba por diskubrí e obra di arte aki en persona. E Mantra ta un disko òf eigenlijk un extended playlist di shete kansion ku ta eigenlijk konta den nos idioma Papiamento kon e búskeda den nos mes ta mester tuma lugá pa por empoderá e kreador ku ta biba den nos. Dus e ta papia over di e ekspreshon kreativo, ta ta konektá ku nos kurpa komo vínkulo ku ta konektá nos ku kreatividat i e ta papia tambe over di superá tur e miedonan, tur e opstákulonan ku por bin den nos kaminda, ku por a ser implantá desde nos niñes i asina por yega na e potenshal ku nos tin komo sernan kreativo, pasobra mi ta sinti tur hende ta sernan kreativo. E shete kansionnan aki ta uno Manifestá, Dos, sondeo, tres, rosea, cuatro, sentido, cinco, suspirá, seis, ritmo y shete, rikesa. E mantra ta basicamente loke bo ta afirma, no? Loke bo ta Konta bo mes loke bo ta bisa bo mes tur dia pa asina bo por kere den bo mes profundamente i pa bo por sigui ku bo bo propósito den e mundu aki. Dus tur e kanshonnan aki tin e mensahe ei di por empoderá i el a ser realisá durante un periodo bo por bisa di tres aña. Mi a produsí tur e komposishonnan elektrónikamente usando softwares nan manera Ableton Live, Logic i den asistensia ku Test Production, Hubert Thiel, ku a yuda mi hopi na e parti di e ingeniera ingeniera sonorikamente, no, de sound engineer. Lo yuda mi ku mix and mastering i recording of vocals i tambe mi a produsí algun kanshon ku bo por bisa koleganan artista manera Darwin Winklaar, Nio Divino, kual ku ta e mi promé sensiyo Sondeo i e di dos Rosea awor a ser produsí ku tambe hopi músiko lokal, bo por bisa Pierre Koolman ku tabata parti di e produkshon aki tambe i pues Promé di ougùstùs djamars mi ta kumpliendo 32 aña i pa por selebrá mi debut musikal mi lo ta mi lo tin un konsierto kinan na e Expo Hal, Expo Zaal di Kas di Kultura. Ticketsnan ta optenibel akinan mes na Kas di Kultura pa 25 florin òf serka mi persona por yama mi libremente 562 3217 i e ta bai ta un eksperiensia úniko Unda ku mi ta trese bo por bisa fushonnan elektróniko, pero tambe ku nos músika folklóriko, género urbano tambe ta parti di dje i nos papiamentu den un bo por bisa bachi nobo, no? P'asina laga bai, sombra desvelá. Na kuminsamentu a nase den nos e nesesidat pa ritualisá. Un gana ferviente pa konsenshi un bes mas generá. I esei a kompañá nos den tur siklo di siklonan. I den esei e spektrum emoshonal enkontrá. I den esei e profundidat desvelá. I den esei a bin encontrá ta ken di berdad mi ta. E pulso un bes mas alcansá. Un tempo caba actornan na Merca ta demostrando nan malcontento riba e pago cu nan ta ricibi pa cada actuacion. Awor e welga bay viral riba e plataforma di TikTok, revelando nan paycheck mustrando asina con mal paga nan ta. Oh my god, I'm about to be so rich. What? Striking actors are taking to social media to reveal how much they earn from working in TV and film. A dollar 35 cents. $1.96. $25.15. 8 cents. I don't get residuals from that show anymore. Or if I do, it's like 2 cents. Many actors are paid in residuals, which are payments they receive when TV shows or movies they've appeared in are replayed. My live on in perpetuity. I deserve to get paid for as many streams as that gets. This was my first residual, and then my second, and then my third. And then all of a sudden, I start noticing this year, it's just drastically smaller. The problem, they say, is that the streaming giants are not transparent with viewership data, which is a big factor in why the residual paychecks actors depend on are all but drying up. There's a little mark on all these, the postmark, 50 cents to send everything, which is crazy for a 5 cent check. The union representing the actors on strike, SAG AFTRA, is demanding a new union contract that reflects the new realities of the streaming era. We're not going to keep doing incremental changes on a contract that no longer honors what is happening right now with this business model that was foisted upon us. In a statement to CNN, the Alliance of Motion Picture and Television Producers, which is the trade group negotiating with the striking actors, said they were, quote, deeply disappointed with the union's decision to strike. I e paharito blou ku nos tur konosé a bula bai. E multimillonario den teknologia Elon Musk a remplasá e paharito blou di su kompania Twitter pa un X, ku segun e, e X ta representá aplikashon pa tur kos. Esaki ta e último kambio importante riba e plataforma desde ku Musk a kumpra e kompania. Elon Musk realizó uno de los cambios más visibles en Twitter desde que tomó el control de la compañía de redes sociales el otoño pasado. Reemplazó su ampliamente reconocido logotipo de pájaro con una X. X es un término que Musk ha descrito como una aplicación de todo que podría convertir a Twitter en una aplicación como la china WeChat, según la presidenta de la empresa. X es el estado futuro de la interactividad ilimitada, centrada en audio, video, mensajería, pagos de banco, creando un mercado global para ideas, bienes, servicios y oportunidades. La empresa vio caer en picada sus ingresos por publicidad en medio de la partida de ejecutivos de ventas y temores que el sitio se había vuelto más propenso a contenidos extremos. Ahora se enfrenta a un rival bien financiado en Threads, el servicio similar a Twitter recientemente presentado por el rival Facebook. Y este cambio de logo, según expertos, podría empeorar la situación. En última instancia, están perdiendo mucha credibilidad que Twitter ha acumulado durante los últimos 10 o 15 años en los últimos meses. Realmente lo que deberían haber estado haciendo, creo, que es simplemente dar un paso atrás en lugar de reconstruir. La X no entusiasmó tampoco a los usuarios de Twitter, que ya se habían quejado de varios cambios en los meses pasados, sobre todo poner de pago la verificación de las cuentas, que son una marca blanca y azul. Entre ellos Davide Mamone, que ha utilizado Twitter por más de 10 años. El cambio del símbolo es algo secundario en comparación con lo que sucedió en los últimos meses. Twitter ya ha cambiado. Prefería el pájaro porque creo que era un símbolo de la libertad de expresión, la libertad de contar lo que quieras decir y compartir. Musk ha tenido una larga afinidad con la letra X. En 1999 cofundó X.com, un banco en línea, y luego lo fusionó con otra empresa nueva para crear PayPal. En 2017, el empresario dijo que recompró el dominio x.com de PayPal. Jacopo Luzzi, Voz de América. I televidente, promé ku nos konkluí ku Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos lokual ta trata e situashon di tempu pa awe 26 di yüli. Nos Tempo ta un presentashon di The Specialist. Medio ta informá nos tempo pa awe 26 di yüli. Tin dos ola tropical den desaroyo. E prome ta den zuid di islanan Cabo Verde, Africa, y e tin un chens hopi abou pa desaroya den un depresion tropical den e proximo shete dianan. E di dos ola tropical ta situa memey di Atlantico Central entre e costa di Africa y islanan mas ariba di Caribe y e tin un area extende di doshen kilometer di mal tempo rond di e ola aki. Laman Caribe i nos region local, e area di presion halto riba Atlantico ta sigui percura tur e dianan aki pa biento ta modera te duro y tin biaha cu rafaga di biento mas duro. Humedad laga atras pa un ola tropical cu nos ta corda, El 95, lo promove desaroyonan di nubianan cu por produci algun yobida pasahero di duracion cortico y no ta kita e posibilidad chikito cu esaki lo ta acompaña pa algun actividad di lamper cu strena. Esaki ta loke ka keda den e área. Esaki ta un área di preshon abou ku a haña e nòmber El 95 ku tabata pronostiká ku e lo no tin muchu desaroyo. E oranan di awe mainta e yobidanan ta pasando parti nòrt di nos isla. Awe mainta pa awe mèrdia nos shelu lo ta parsialmente nublá i lo sera poko poko despues di tres or di atardi miéntras e tempu aki ta pasa forbei. Pa mañan djaweps nos shelo lo ta solo solo. Kondishon di laman ta trankil te moderá na e parti zùit ku na kosta di parti pabou banda di nos hotelnan laman ta moderá ku olanan entre sinku ku seis i na nos beachnan olanan por ta entre shete pia. Ku esaki lo kibra riba nos beachnan dushi di Aruba. Aviso pa operadornan di boto chikito ta bálido i pa bai ku koutela, espesialmente si tin lamper pa alehá di e área. Solo ta baha awe ocho minuut pasá di shete i ta sali bèk maña mainta bintisinko pasá di seis. Pa mas informacion di tempo por por log on riba Meteo su website pa bo keda bon informa di esaki. Un tempo di awa cu ta pasando pa nort di nos dushi isla Aruba. Nos ta spera di haña un tiki di yobida aki den curso di atardi pa nochi den oranan di marduga. Cu esaki nos ta cera nos mainta informativo. Nos prome guestnan ta akinan, nos ta bay papia di Memorial Run hunto cu nos amigonan di KPA. Djis aki rato ora nos ta bek. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pui TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Ku un hipoteka na Aruba Bank, bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiencia superior ku Aruba Bank. Hmm, di e galiña aki Vivian por traha un tremendo orange chicken. Pero su sopi Nancy semper ta sabi. Ey berdad, awe Vivian ta den nos mainta compartiendo su recetanan. Y awor nos por esaki live riba Telaruba su pagina di YouTube. Sí, esaki ta un plataforma nobo cu abo por sintonisa Telaruba su programa, evento, suceso y noticianan riba bo laptop, computer, iPad of Smart TV. E triki di un bon sopi ta e kandidat perfekto di salu. Si ainda abo no ta subscribe riba nos pagina di YouTube, simplemente buska Telearuba y hit e subscribe button pa abo por ta bon informa, educa y entretene y haña e oportunidad di ta un di e tres feliz ganadornan di un gift certificate balora na 250 florin di Superfood. Ganador lo wòrdu anuncia dia un di augustus. I Y nos ta back pa nos continua cu nos programa y ricibi nos prome invitadonan. Pero prome cu nos bay cu esaki, nos tin cu awe mainta nos su famianan, conocir, amistadnan ta bay hiba na su hibe pa su ultimo lugar di sosiego. Señora May, nos tur conoce cu recientemente a fayece na un edad di 103 aña. May a bira masha popular mes dor di e propagandanan di Dal Pest Control. Sigur sigur nos aki di Telearuba un bia mas ta uni asina aki na forsa ku hopi orashon pa asina aki May haña un bunita lugar di sosiego den brasa di Señor Papa Dios. Den e momento aki awe meinta e akto di entiero ta tuma lugar asina aki pa asina aki hiba May na su ultimo lugar di sosiego. Sigur nos pensamento ta na henter famia Luciano cu awe ta bay hiba Mai bay sosega. Sigur sigur pas na su restonan. Y nos ta bay continua cu e programa. Nos tin awe KPA den cas pa asina cu nos bay combersa cu nan. Pasobra aki dentro di algun dia pronto aki lo bay tin Tino Ruiz Memorial Run. Manera cu nos tur sa Tino tabata un gran colega hopi stima pa nan y p'esey cada aña nan ta record'e atrobe cu un bunita ensayo di deporte cu ta e run aki. Hunto cu mi mi tin Raymond y tambe André cu nos ta bay combersa cu nan pa nos sa un poco mas di esakinan. Bon dia guys. Con bay? Bon dia. Contento di wak bosnan tempran. Ay si, danki pa e espacio. Si, ta asina cu nos a bini pa papia un tiki di locual ta bira e Tino Ruiz Memorial Run. Esaki lo ta dia diestres di augustus benidero, lo cuminsa seis or, anto E lo cuminsa y caba na Plaza Tino Ruiz. Na esey ta na Noord? Na Noord. Na Noord, ok. Aki rato mi colega André ta bin papia un tiki mas di dje. Mi papia un tiki den breve locual ta encerra Tino Ruiz mes. Ok. Tino Ruiz a cuminsa den KPA na 2009. Mi mes ta forma parti di e klas cu e tabata forma parti di dje. Ok. Nos a perde el dia 3 di juli 2017. Dus ta algo cu toch nos a keda recorda. E ta algo cu nos a keda Biba ku e momento, zowel bou di e koleganan i bou di komunidat di Aruba. I pa e motibu aki nos a disidí di trese lokual ta ta e promé korementu, lokual ta ta aña pasá. El a haña un bon akohida i e bunito tabata ku nos por a wak e pueblo di Aruba tambe ta uni ku e koleganan den Korps Politie Aruba. Esei tabata nèchi di dje i nos a disidí di dal bai e aña aki atrobe. Interesante tòg pa mi tende di boso. Tin mas coleganan tambe cu ta fayece on duty, manera sa bisa na ingles, y y pero kico tin special cu Tino tin asina tanto con ta bisa atencion na su memoria? Kico ta haci Tino Ruiz asina special? E e mi ta kere pa tenele un un tiki corto. E ta prome colega cu a fayece on duty berdad, pero bou di un un caso manera ku el a tuma luga. Dus bo bisa dor di un otro persona a konflikt algu riba dje, riba e kolega i dus bo bisa den e kaso aki pa e motibu ei e ta ègt e ta e ta zwar riba e koleganan den e komunidat. Si nos ta wak bon awendia bo tin hopi tipo di pashèntnan ku tin problema mental, salud mental etsetera i ta algu tòg pa tin awareness di dje, no bou di e pueblo di Aruba so pero bou di koleganan tambe. Mirando ku bo ta bai, e idea ta ku bo ta bai trabou, pero e idea ta pa bo bin bek kas. Dus ta algu pa e ban ta konsiente di ora bo bai trabou e ta hopi seridat. Kada moveshon mester ta bon kalkulá pasobra nos tur ke bin bek kas. Anto mi ta kere esei ta e impakto mes ku e kolega ke bai traha i no a bini dor di algu ku a sosodé riba trabou. Durante su orario di trabou. Si. Ya, berdad, esei ta un un cos cu semper ta pasa den bo mente, no? Mi ta corda esaki di mi difunto papa. Ora cu nan bai, bo no sa cu bo ta bin bek. Especialmente bo no sa nunca kico lo sosode durante ora di trabou. Corecto. Ke men p'esei ora eigenlijk nos a funda un Stichting Tino Ruiz. E ta den man di e mayornan mes di Tino Ruiz y famianan. Dus nan ta esun cu ta handle e stichting. Y e idea ta cu tur aña nos ta bay keda bin cu esaki y poco poco bo ta bay wak cu e acogida ta mas cu e pueblo di Aruba ta forma parti hunto cu Korpspolitie pa bo ta wak mas nan ta bini durante di e coremento. Awor ki mes nos a habri diferente otro partinan pa e coremento, pa e bin cu mucha etcetera bin den grupo. André ta bay colabora riba esaki. Pero ta algo cu e ta bunita pa wak cu. pueblo y KPA ta bin Y hunto. ta creciendo, naturalmente. Laga nos ban pa André cu e partinan di e careda mes. André, conta nos bo storia. Bon dia, con bai meneer. Hopi danki sigur pa e espacio akinan pa nos por bin trece e mensahe dilanti y sigur pa asina pueblo tambe por haya sa di e evento cu nos ta organisando conhuntamente cu e famia, conhuntamente cu Ministerio di Husticia y tambe hunto cu KPA no. E evento lo tuma lugar dia diestres di augustus, e salida lo ta seis ora y mainta. Seis ora y mainta, ok. Seis ora y mainta trempansa, so aña pasa nos a hacia tardi pero tabata un poco fastioso mirando e horario y e solo, e calor. Anto no solamente hopi hende a haye duro, dus e biaha kinan nos ta pensa tog pa hacia di un mainta trempan caminda tog e ta mas fresco no pa tur hende. Manera cu Raymond ta bisa caba e salida lo ta desde Plaza Tino Ruiz. Aña pasa nos a sakel via Wara di Shaba, pero e motibo ta ta cu ta wokinan e plaza a wordo construi, dus pa colmo e ta oficial awor akinan tambe. Ya, y net e caminda e busto di dje ta tambe, no? Si, e busto di Tino te nana, dus y e careda ta E nomber ta manera nos ta bisa Tino Ruiz Memorial Run, dus e lo ta e lugar adecua pa start y finish e nana. Nos a habri, manera mi a bisa, tin diferente categoria di tur edad pa tur hende cu participa, sea bo ta atleta of no atleta bo por dun mee na djele. Tambe mirando cu nos ke echt focus riba no solamente hende grandi of coleganan of polis so, Nos a bini tambe ku ban pone uiteindelijk ki ta pasa ta ban pone ami of Raymond ku ta forma parti di kuerpo polisial ke bin kore pero nos por bin ku nos famia tambe nos por bin ku nos yunan ke p'esei nos a habri tambe e parti di e kids run kaminda pa tur edat di mucha kuminsando for di kuater aña bai ariba bo por partisipa Na e kareranan ki nan. E ta solamente karera òf bo por bin kana tambe? No, bo por bin kana tambe. E manera di bisa, e no ta un ègt un run, e ta un walk and run. Un walk and run, So tin hende ta bini nan ke djis dumei pasobra pa e pa lokual ta trata e memoria di di e difunto Tino. Dus ke men tin hende ta disi por ta familiares tambe ta bini, konosínan, amigunan ku bai skol me, tur hende ta bai bini pa bin huntu asina nos eigenlijk selebrá E persona cu tin ta ta na bida. Exactamente. Con largo e distancia ta? E locual ta pa trata e adultonan e ta bay ta cinco kilometer. Locual ta kids run bo ta cuminsa na cuatrocientos meter bin ariba te cu bo ta yega na tres kilometer cual ta edadnan di muchanan tiki mas grandi. Manera cu mi a bisa e ta parti den categoria ke men cada manera mas yong bo ta e distancia ta bira menos. Pasobra tog con bay bini nos ke tog cuida e muchanan tambe pa nan no Claro. Overdoe tambe pa. Overdoe tambe. Sí. Mi ta ya cu ta bin di parti di bosan, mi ta kere camindanan lo ta bon vigila, cu tur hende ta bay. Sí, no, sigur cu sí. Bon, esaki ta conta pa tur eventonan cu tin cu boso tey, e trafico ta bon controla pa tur hende ta safe. Sí, esey ta eigenlijk e motibo, ta manera mi a bisa e evento ta bay ta bon organisa, ta bay tini waterposten suficiente pa tur hende por bebe nan awa y despues bo ta bay tin bo fruta, Bo bo ta haya bo medaya, nos tin un financial medal, dus bo e e gasto en en locual ta inclui e e e registracion ta bintisinco florin pa cada persona, pero tambe nos a habri manera mi a bisa nos ta pensa semper tambe riba pa uni teamnan den KPA y teamnan den husticia, dor di esey tambe nos a boga pa bini cu un categoria special cual ta pa tur departamento di husticia por cera nan team. So pa nos teamwork ta ta e principal ke men bo mester por traha hunto pa nos por logra e meta. Anto e ora tur departamento ku ta traha ku hustisia entre otro kia, KPA mes, bo tini kustwacht, e mariniers tur eseinan por sera nan team di kuater persona e ya lokual ta e uniko rekisito ta ku bo mester ta uniforma, bo mester tin un uniform pa Musa i e ta samen uit, samen thuis. Ke men Ke men sali e huntu, kanamento yega of e huntu. koremento ta bai ta uniformá asina asina komprondé bo? Esun di e e e e grupo e of e kategoria ku tini pa hustisia, esei bo mester e ta eksihí bo bin uniform. Ke men ban pone e no ta uniform di esun ku bo ta usa pa trabou, pero un uniform komo un team, manera ku ta ku ta identifiká bo komo team. Ke men si mi ke mi ta nos ta traha un t-shirt ku ta bisa ban pone KPA Of algo asina, of bo kier bo ta skibi un algo riba djele, pero e ta identifica e grupo ey cu ta un team. Y e doel ta sali hunto y yega hunto, no ta pasobra un ta core mas duro cu otro esey ta yega prome, kimen hunto nos mester No ta traha. un pustamento pa wak ken ta yega menos tempo. No, eigenlijk e ta un pustamento pa wak cual team ta yega prome, pero trahando hunto. Trahando hunto. Si, asina ta bay No ta. laga niun hende atras. No, niun hende no ta keda atras. Hopi bon. 25 florin e ta pa 25 florin participante? pa participante. Y tin muchanan tambe ta paga e mesun prijs of? No, e muchanan ta bay 15 florin. Muchanan 15 tin un tiki mas abou 15 florin. Locual no basta, mane si tur hende, si esunnan cu no a registra ainda, bos por bay riba e Facebook page di Patrishi Sport. Patrishi Sport esun cu ta encarga cu eigenlijk e organisacion di evento, locual ta trata tur e locual cu mester pa e careda mes. Nan tambe ta zorg pa e registracion hunto cu Nature Discount. Den e caso aki nan bo por registra riba Facebook. Bo por bay riba Facebook page di Patrishi Sport, bo ta click riba e link di di Tino Ruiz y nan bo ta bay registra yena bo nomber. Bo por sea bo paga online of si no bo por bay na un di Nature Discount na Aruba y bo ta haci bo paga nan. Ya, hopi bon. Kisas bo por ripiti e adres rato caminda nos ta bay busquele? Tin un website caminda bo ta skibi ta TR memorialrun dot com, bo por click riba esey, of si e ta bay e ta indica e ta manda bo di biaha riba e locual ta e pagina di registracion, of sea si bo kier bo ta busca Patrishi Sports riba Facebook y enanan bo ta busca e locual ta e caredanan di di e careda nomber di Tino Ruiz Memorial Run, bo ta click riba dje e ta duna bo un opcion pa register, bo ta sea bo ta sign up register riba dje I e nannan bo ta yena bo nomber. Sa, awendia e kos asina fásil. Bo menshoná e nomber so ya kaba e ta kuminsá duna bo yen di indikashonnan. Sí. Laga nos bai un ratu serka Raymond. Raymond, kiko kiko ta bai sosodé e dia ei mes aparte di e rònt? Ta bai tin algo, un seremonia, diskurso, kiko ta bai tin? Lokual nos tin planeá un ratu ta e korimentu ta eigenlijk e main focus. Pero si ta bai tin un stage kaminda ta bai tin algun hende ta bai duna palabra. Mi ta imaginá esaki lo ta den nòmber di Korpschef, Ministerio di Hustisia. Nos a tipo di konosí nan. Esei ta keda eigenlijk mas bien den korpsleiding un rato. Pero mi sa ku nan ta bai papia si. I souiso ora di entregamentu di premio tambe lo ta bai tin un stage, tin kantika. Dus ta kono ku ta bai tin un ambiente, un happening pa ora bo kaba bo no djis bai kas. Bo sa e ta gezellig pa bo keda un rato i make mei Papia ku otro hende, wak ken ta parti di dje, konosé otro, esei ta parti di e Tino Ruiz Hopi rònt great. aki. Wèl, nos ta hopi kontentu boso a bin dilanti awe pa nos por kombersá un tiki riba esaki. Nos kier a invitá bosonan un bia mas paso e diestres Di ougùstus. Diestres di ougùstus ta poko leu ainda. Tin tempu ainda ku nos por bin bèk un ratu si di kon ta bai, anto nos por traha un rekordatorio pa nos por join esaki. Lo ta great. Sigur ku si. Mi ta kere dat ta nos lugá. Sigur ku si. Masha danki. I keep it up, ha? Masha danki. Fantástiko. Nos ta bai den un break i nos ta bek ku nos siguiente invitado. Djis aki. Bu ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, Facturanan y hopi mas. Asina bo por regla tur cos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e único seguro di entiero cu un portal online. Un experiencia moderno y fácil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. DRH ta introdusí Land Aruba Academy, un plataforma digital di kursonan gratis unda ámtenar i otronan trahando den gobièrnu tin akseso na rekursonan pa sigui krese. DRH, e kurason di progreso humano. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta unu fásil pa operá i ta limpia muraya, vloer i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. nos ta continua cu mucho mas y nos ta hopi contento cu abo tambe ta hunto cu nos den nos mainta. Ay mainta nos a invita un psicologo cu ta acompaña nos, pero e tin hopi experiencia, el a traha basta rato den guia. Si shona. Anto akinan Phil awe ta acompaña nos cu awor aki su funcion ta cambia, ta bay traha mas a respaldo, pero e gravedad mi ta bisa di hopi bes cu nos ta wak, nos tur ta puntra nos mes dicon. Dicon e generacion aki vooral, cu nan ta yama e Gen Z, dicon e generacion akinan constantemente bo ta wak actitud y comportacion di hobennan, y no tur, no tur, pero mayoria si, hopi problematico, cu hasta ta haya nan mas di un, dos, tres biaha cu husticia. Fel, danki pa acompaña mi. Awe nos ta bay revisa un rato e comportacion, mi ta bolbe mester di e generation, e generacion cu nan ta yama Z, cu hopi bes nos ta puntra mes kico ta bayendo wrong cu constantemente comportacion ta malo. Sí, p'esei manera mi ta, nos tambe den kia a a ripará ku edatnan di hóbennan kometiendo deliktonan bèrda manera a kuminsá bira mas yòn anto mas severo tambe. Dus internashonalmente nos sa ku tin diferente faktornan. Por ehèmpel manera e e social media mes ta algu ku ku ta relativamente nobo. Dus manera nos mes a lanta den e generashon ku e ta biendo, pero e generashon aki a lanta kuné. Dus manera fe chikitonan ta encontra diferente cosnan online. Anto esey ta um, conan cu ainda nos no ta comprende full mane e kiko ta impacto di esey. Pero tambe e COVID, nos a wak cu, cu e isolacion social, um, wanta distancia for di tur hende, tambe ta tin un impacto um, internacional. Dus na Hulanda, na Merca tambe nan ta wak e generacion aki tin hopi dificultadnan mental. Dus nan ta Pero wak. di con, Phil? E tin ke ber cu opvoeding, e tin ke ber cu kisas esnan cu ta lantando nan, ku ta e mayornan òf e voogdnan, pasobra hopi bes asta awor ki bo ta wak ku e mayornan no t'ei, kisas un so t'ei òf niun di dos, ku ta e welanan òf e welonan ta lantando nan, pero mi no ta imaginá mi ku welo ku wela tambe lo bai lanta nan malu. Kiko kisas e ora ta lokual ku ta trigger nan pa bai den e mal kamindanan? E ta pa pa desaroyá un un actitud mas criminal of manera pa cay den den pa hisa chance pa cay den man di husticia tin diferente factornan dus manera tin conan di e hoben mes dus si e ta mas agresivo of impulsivo por causa cu e ta cay mas lia den man di husticia pero tambe adiccion ta un otro rol cu por por afecta esaki ken su amigonan ta dus manera no of no solamente amigonan pero famianan tambe tin ora Si nan mes a kai den man di hustisia, e chèns ta hopi mas grandi ku nan tambe lo kai den man di hustisia. Dus tin tin diferente faktornan. Anto parti di esei bèrdat ta e e kon kon pa lanta un mucha. Anto tin ora e por ta hopi difísil pa lanta un mucha. Dus tin tin mi mes tin kuater yu, dus manera tin un yu por ehèmpel ku mi por bai lant'é un tiki mas fásil, pero e otro mester otro tipo di atenshon. Pero Feli, ora ei tin un problema den e forma ku nos ta lantando nan. I i nan tin un gebrek pasobra si e padushi ku e madushinan ku mayoria ta esunnan ku lo ta lanta nan òf e mama soltera so òf vise versa pasobra awor ki bo ta wak hopi mas ku tatanan ta keda ku e muchanan ta haya voog pasobra e mama ta bisa ya mi ta bai mi no ta kla pa lanta yu anto p'esei mi ta puntra Cuanto generacion atras nos a bin ta wak cu kisas tin algo cu no ta bon. E algo cu mi ta bisa, muchanan ta hayando muchanan. Anto e ta keda cay den un circulo vicioso cu kisas e wela y e welonan cu tampoco no sa miho ta lanta nan, cu e problema cu e mucha no ta lantando bon door di falta di informacion con di bera pa lanta nan. Sí. Anto bera ta tin haber tambe cu vaardighedennan, pasobra tin ora e ta, pa bo tin yu ta e ta pidi hopi for di bo. Dus bo mester por por controla bo mes tambe bon, pasobra tin ora muchanan ta haci cosnan cu ta frustra bo, anto con bo ta deal cu tur e cosnan ey. Dus bera e ta tin muchanan, manera mi a bisa awor, tin ta mas facil pa lanta, pero tin otro muchanan cu bou den man di profesional mes ta ta un challenge. Nos a wak durante di covid, bo a menciona esaki un rato pasa, cu e cifranan di problemanan mental a aumenta. E shocking di esaki ta ku el a aumentá bai hóbennan. Dus e generashon ku mi ta papiando di dje, hopi problema mental bai hubentut, no adulto, hóbennan. Esei ke men ku tin algu atrobe ku ta trigger nan, ku nan ta autodestruktivo i asta ta bia bai den e kaminda kriminal. Sí. No, pasobra e bèrdat manera nos ta wak kon importante ta pa bo por tin. interaccionnan positivo cu hendenan tambe hopi positivo. Dus p'esei ta hopi importante e rol di mayor, di coach, pa bo tin diferente adultonan bera den e bida di un hoben pa siñ'é anto gui'é riba e caminda bon. Anto bera den covid manera tur cos ta limita. Dus bo ta loke bo ta tin na cas, esei ta loke bo ta tin. Anto den e limitacion einanan nos a wak bera cu cu e influencianan negativo ta mas hopi. Dus mas online anto menos den interaccion cu hendenan cu cu lo por guia nan den e manera corecto. Loke a hala mi atencion di casonan den corte di e ultimo tres añanan aki, e tiramentonan. Mayoria ta den hobennan man. E tiramentonan ku a tuma lugar, mi ta bai bek fel, pasobra ora ku bo ta skucha den korte, ora ku nan ta pasa tira òf djis tira un hende, i mayoria di nan a pèrdè nan bida, e hobennan ku a hasi esaki, hopi biaha no ta tene konekshon, no ta ta sa mes ku nan a tira òf e personanan no konosé mes ku nan a tir'é pero nan a djis tir'é. No bo ta wak tin sierto sentimentu di remors, di arepentimiento di nan ku nan ta sinti ku ey mas e algu ku no ta bon di durante ku bo periodo ku bo a traha den kia? Todo tin un par ku Berant a a laga sa ku lokual ku nan a hasi hopi bia den mente ta pa self defense. Dus nan ta nan ta pensa ku Mi mi enemigunan tin arma, anto e riba via di esei ami tambe mester tin arma, pasobra ami no ke wòrdu derá, ami ke mi ke sigui biba. Pero tin parnan bèrá a desaroyá di un tal manera ku nan no ta nan no ta mustra di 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 sinti malu over di lokual ku nan a hasi. Anto e nan e problema ta, no Fel? Si. Pasobra una bes ku nan sali for di kia, kua garantia nos tin ku e hóben ku ta bai bira adulto òf e ta adulto kaba, e ta bai realmente comporta su mes bek den comunidad of e ta bule bai haci menco. Pasobra si bo no ta bai haya e parti di coreccion einan, bo no ta haya e parti ei mental, estabilidad y pa bo wak cu bo a haci algo fout y bo no ta sinti arrepentimiento, ki garantia nos comunidad tin cu e hoben, pasobra e ta bira un hoben adulto, ora e sali no ta bai haci menco of el? Asina mes, anto pa via di esey cu Bernice Schulte di Veiligheidshuis cu ta parti di OM, Nos a bin ku un un training nobo pa pa eigenlijk focus op riba e famianan. Dus wanneer kon nos por yuda e famianan pa ora e hobennan sali bek, wanneer kon nos por por empower e famianan pa handle e kos. No tur ora berdad ta ta e fout di e famia, pero loke semper si nos sa ku ta e solushon semper ta den e famianan si. Dus si nos por strengthen e famianan pa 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 deal ku e problematik di e hoben, asina nan mes por yuda nan mes, ban bisa, ta ta esei ta e e long term plan tambe ku nos tin pa ku esei. Esei ta algu hopi bon, Phil, i ta tin mester di dje hopi tempu kaba. Si. Mi sa ku Reclassering ta hasi nan parti, mi ta manda salus pa nan awe pasobra nan ta wak nos mainta. Mi sa ku nan ta hasi nan uiterste best, pero loke bo a bisa tin un gran parti loke Phil ta menshoná. Famia tin un ròl hopi, hopi grandi den esaki. Claro, e ta keda na cada un di nos kico nos kier haci, pero famia ta un rol. Y tin di e muchanan akinan, of awe nan ta adulto caba, pero tin di nan cu nan propio famia ta pensa cu tiramento, ta gangster, ta un criminal, ta bon. Sa un par di tempo pasa, si nos ta corda, un caso di shooting cu tata sali riba social media bisando, tata di e guy cu a tira, ami tambe lo a manda mi yu tira. Mi mi ta mi ta apoyá mi yu. Ki mentalidat esaki ta? Ke men si esei tambe ta un ròl. Pasobra si bo sa ke mucha òf e hóben akinan bo ta rehab e den sierto sentido, bo ta mand'é bèk den un omgeving ku no ta sano, e ta bole kai den meunko. Sí, sí, sí. Anto p'esei nos a wak tambe ku e nan ta nunda e kinan na Aruba nos mester sostené. Nos mester ègt sostené e famianan, zòrg ku e nan nos tin mas di un impact. Pasobra bèrdat bo por duna un hóben asina Cualkier tratamiento cu bo kier, pero si despues e sali anto bera a cay den e mesun cos, e chance ta hopi grandi cu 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 e mesun conducta cu el a cay sera ape lo lo Pero nos continua. no tin opvang ainda, por ehempel, No. pa hendenan cu kisas no kier bay bek den nan seno familiar No. y nan tin un caminda di keda. Nos no tin manera un shelter ainda, No. lamentablemente. Si, no, p'esey mane na na Hulanda tin diferente nazorgtrajectnan, mi sa cu OC tin un kamer op train of train op kamer wonen. Dus bera mane tin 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 desaroyonan si, pero bera nos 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 ta wak ku ku e desaroyo negativo di e hobennan a bai asina lihe ku ku abo anos mester purba di keep up of mane kuminsá match esei mas lihe ku ta posibel pa eigenlijk pa eso ya nos sosiedat na Aruba pa nos por ta protehá. Pasobra e ta kosta hopi plaka pa pa lanta bera un inrichting of pa lanta un lugá pa unda e hobennan por por resosialisá den un bon manera. Pero e ta kosta nos hopi tambe plaka pa pa laga nan hasi e kriminalidat ku nan ta hasiendo awor. Pero maybe e ta e ta na su lugá pa nos invertí den sierto kona na Aruba. Sigur, si. I mi ta kere un di e invershonnan mas importante awor aki ta esei. Mirando e kriminalidat kon el a subi, mirando ku e edatnan ta hopi abou, i mirando ku hopi di nan no por bai bèk den nan seno familiar. Let be honest, hopi di nan, nan seno familiar ta na wèrk. Kon bo ta manda nan bèk? Nan ta bai keda kai den men kos. Pasobra bo por bo por derech'é e persona ei ku a kai den un mal kaminda, pero kon bo ta bai hasi derecho aful e famia? Sí. No, i p'esei tin tin hopi biahanan, dus den e forma di tratamentu mes ku nos ta bezig kuné ta ta nos ta purba di buska e e drecha e relashonnan den e famianan. Pasobra hopi biaha manera famianan eigentlik no kier malu pa otro, nan kier bon pa otro, pero nan tin un manera por ta robes pa komuniká esei. Anto hopi biaha esei ta na e fundeshi di e problemanan ku tin onderling tambe. Dus e ta e Aruba e problema ta kinan na Aruba nos ta hopi chikitu. Dus manera si si un hende muda mes, famianan ta haya, amigonan ta haya otro tòg. Dus e ta hopi importante pa purba di sostené tòg nan den nan famia mes pa trese e kambio ei. Dus manera si e hóben bisa ei, ma pa mi ke tin un otro tipo di bida, mi no ke involví mi mes ku nada di e kosnan malu mas, pa asina por motivá e mayornan tambe pa manera ei el a geef aan esaki, kon nos por sostené den esei. Tòg mi ta haña ku mester bini Sowieso. persoonlijk. Sowieso. Mester bin un un shelter Aha. pa esnan ku ta bisa mi no tin salida. Pasobra mi ke purba sali for di mal kaminda pero bo tin famianan. Serio señora e no ta un sekreto mi ta kere na Aruba. Bo tin famianan ku ta ful famia ta hinká den un mal kaminda. Anto kon bo ta hasi sakele? Mester tin un opvang, un kaminda, un shelter unda e por bai te ora e por para riba su pia. Mi ta keda pensa asina. Mi ta bai pa e otro pregunta Phil. Kiko nos por hasi awor aki si nos na kas, esnan ku si ke yuda e hóbennan pa nan no bai den mal kaminda, pa nan no tin pensamentu destruktivo i te asta suisidio, pasobra esei tambe ta otro tema ku despues Phil lo bai papia riba esaki. Kiko nos por hasi na kas komo famia, komo mayornan? I komo importante ta pa entre un mayor i un hóben pa mantené e relashon ku otro. Dus manera pa komuniká hopi ku otro anto komprendé òf manera mayor por pudi komprendé e hóben mas hopi ku ta posibel. Birando hóben e ta importante bera pa òf e ta desaroyando ainda bera tin tin hopi emoshonnan ku ta bin nobo, hopi pensamentunan nobo, hopi challengesnan nobo, pero no tur ora nan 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 sa bon kon pa ekspresá esaki. Dus manera mayor e ta hopi importante pa keda skucha e mucha, aunke por ta manera e ta bisa kosnan ku bo tin un tiki difícil pa comprendé of pa pa conoce, pero e ta importante pa mantené e relacion ei, pasobra si nan mes no conversá cu bo, bo lo no por sa kico ta pasando den nan mente. Anto esei ta e parti esencial, mane ora mane hobennan desaroyando e ta ta importante pa comprendé kico nan ta pensando, kico nan ta sintiendo. Entonces esei ta e cos mas importante. Una bes bo realisá of bo wak mane ei tin algo ta bayendo robes, esei ta e momento yori pa pa busca ayudo pafó di e famia mes. Si ya nan ta den e kaminda robes. Mi no ta papiando di e parti kriminal so, pero mi ta wak un mucha hopi negativo i ku kisas bo ta ripará den dje ku su pensamentonan te hasta ta bai den richting suisidio. Kiko por hasi awor awor aki? Ki lo bo rekomendá pa hasi? Si tin Siñalnan di esei, mi lo buska bera manera ayuda di profeshonalnan. Dus manera bera manera tin tin respaldo, tin stichting huntu, tin diferente instancianan ku bo por aserká anto pudi ayuda over di esei. Ah, pasobra fel mi mi no ken kaba di un lus kinan, pero tin un wachtlijst hopi largo te awe na respaldo. I tin mayornan ku no por paga pa un psikoloog partikulier. Pasobra e ta kosta plaka sho. E ta kore entre 150 pa 175 florin pa seshon. I hopi biaha un seshon no ta sufisiente. P'esei mi ta puntra bo, unda pa bai ku tòg bo por haña ayudo pasobra bo no tin esei, pero bo ke yuda bo ser kerí? Ya. No, pasobra manera tin tin mi sa ku bèrdat tin tin e wachtlijst, pero pa kasonan urgente manera zowel Stichting Hunto ku ku Respaldo tin tin maneranan por por yega na esei. Pero tambe manera tin Tienda di edukashon tambe ta un instansia ku por yega serka nan, anto nan por informá bo hopi bon over di bera. Pero pa bo ta urgente bo tin bai huisdòkter, anto e huisdòkter tin ku pone urgent. Aha, si. Anto e ora bo por yega mas lihé na e ayudo ei. Pero hopi biaha e por yuda tambe pa komprendé kiko ta pasando, anto bera manera un tienda di edukashon òf tin tin otro instansianan tambe ku riba e parti informativo bo por haña nan online pero tambe telefóniko. Bo por informá bo mester riba e tópikonan. Nan por ta un mediador tambe, no? Sí. Por ehèmpel, tienda di edukashon. Aha, sí. So hopi bes tambe e, ya, e komunikashon entre mama ku yu òf tata òf viseversa. no ta bai. No. Anto nan tambe por yuda pa nan comprende otro. Si, si, y anto esey ta parti importante. Fantastico. Phil, hopi hopi danki pa bini. Nos tin palabra pa e siguiente luna. Augustus Phil ta bai bin bek. Danki Phil. Paso nos tin hopi temanan cu nos ke papia riba dje. E generacion akinan mi ta pone luz riba e generacion akinan. Paso mi ta wak cu nan ta hopi autodestructivo. Mi ta wak tambe e e parti di e negativi e negativismo cu ta biba boy di muchanan akinan, di hobennan. E no ta normal, sho no? I mi no ta culpa hobennan cu tin hopi presion awendia. Tempo di mi tempo nos tambe, nos tur ta yong, y ainda mi ta yong. Pero tempo di nos tempo e presion ta ta tey, pero awendia mi ta sinti cu e presion pa ta un hoben den comunidad ta cruel, sho no? E ta hopi duro. Pasobra e generacion aki ta asina critico y asina destructivo cu mi ta comprende cu no ta facil pa ta un hoben awendia. Mayornan hopi pasenshi, extra extra busque. Caminda no tin, pero tin hopi pasenshi. Aki rato ora nos ta bek nos tin mas, nos ta bai pa mentalidad efectivo, aki rato nos ta bek. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Bon dia televidente, bon bini un biaha mas un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Awe nos tin cu nos den studio meneer Romichael Winklaar, kende ta director di Stichting Tienda di Educacion. Nos ta e papia un tiki di kico nan ta haciendo. Dus bon dia meneer Winklaar. Bon dia Paloma, masha masha danki pa e invitacion. Wel, meneer Winklaar conta nos un tiki, Tienda di Educacion, for di ki aña e ta activo na Aruba? Si, nos a wordo funda na 2012, despues di a haci un sondeo caminda cu a bin tuma nota cu ta necesario pa tin un organisacion caminda cu mayornan por acudi sea telefonicamente of personalmente pa pidi pa guia, sosten pa ora ta trata e desaroyo di nan yunan. Ok, e ta e ta zona basta amplio, ma mester for di ki edat bo sa bisa ta ta trahando ku ku mayornan? Na e momento ku e baby nase te ora ku e no ta mucha mas pasobra manera nos sa diesocho aña ta wòrdu konsiderá adulto, e nan ta unda ku nos ta yuda mayornan ku tin yunan di sero pa diesocho aña ku kualkier pregunta ku nan por tin tokante desaroyo di e yu òf e yunan. Awor, kon bosonan komo fundashon ta brinda e ayudo aki na nan? Sí, nos tin diferente manera pa brinda e servisio aki na nan. Por ehèmpel via nos liña di unu seis unu, kual ta available di djaluna pa djabièrnè, di ocho di mainta pa seis or di atardi, kaminda ku bo ta bai enkontrá un profeshonal tras di telefon ku lo bai kontestá bo preguntanan. Esei ta grátis i anónimo. E otro forma tambe ta via social media caminda cu bo por manda nos un messenger, dus un Facebook message via e forum social aki nan y nos ta contesta bo pregunta. Tambe bo por yega cerca nos, cerca nos na oficina si ta na Sabana Blanco of durante ora cu nos tin por ehempel Workshops, Nos ta duna tambe hopi biaha karusèl. Bo por yega serka nos na but i hasi bo pregunta tokante di e desaroyo di bo yu. Awor, kiko ta e meta prinsipal di fundashon? Sí, nos ta ei pa asina nos por garantisá ku tur mucha ku ta forma parti di nos komunidat tin un desaroyo sano i pues e no ta wòrdu maltratá, ku e no ta wòrdu neglishá, e no ta wòrdu tampoko lagá un banda. Pues e ora einan ta unda ku nos ta pleit pa no tin un Kindermishandeling den locual ta trata nos isla. En de kindermishandeling por bay basta amplio, no? Correcto. E no ta solamente maltrato fisico, pero bo tin diferente manera di di maltrato. Por duna nos algun ehempel di ke bo sa trata cu nele? Por ehempel, bo tin e parti mental naturalmente tambe, no? Dus e parti di negligencia tambe ta un di nan caminda cu hopi biaha mayornan no sa mes cu nan ta neglisha nan yunan. Mirando ku awendia ya tur hende por ehempel tin gadgets, tin un telefon selular i hopi biaha bo ta bezig kuné i bo no ta paga tino ku ey e mucha ta bani bo, bo tin dies minuut riba bo telefon i e mucha ta pidiendo bo un tiki atenshon di bo komo mayor. I awor kiko ta un di e ehempelnan ku bo bisa ku ta e kasonan mas komun ku bo sa haña na fundashon? Hopi biaha e fase di desaroyo lokual ta trata adolesensia, kaminda ku hopi biaha mayornan ta yama nos pasobra ya e mucha ta vosiferá su opinion fuertemente. E ta tene di amigonan, amiganan y hopi biaha e nan ta unda cu nan ta yega na e punto caminda cu nan no por comprende otro mas. E ora nan ta tuma contacto cu nos pa nan por wak, ok, mi ta haciendo bon, kico lo mi por adapta pa asina si mi por logra yega na un comprendimento cu mi yu cu ta adolescente. Papiando di esaki, Romaico, kico ta algo cu bo lo por conseha e comunidad di Aruba y Sí, Mainta? wak, nos ta biba na un pais hopi chikito, tur hende conoce otro y p'esey, por ehempel, nos tin e liña di 161, caminda cu ta anonimo. Sin berguensa, djis yama nos, no tene berguensa pa esey, nos tur por tin un un pregunta pa un contesta cu por ta nos no sa, pasobra nos ta kere cu nos sa tur cos, pero hopi biaha esey no ta e caso. Tuma contacto cu profesionalnan manera nos pa asina bo por haya bo informacion y bo contesta pa locual ta trata bo pregunta. Wel, masha masha danki meneer Winkler pa ta cu nos awe mainta. Y cu esaki televidente mi ta duna bo danki pa bo sintonia, invitando bo pa bo sigui nos otro siman akinan na Telearuba. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Danki Paloma pa e bunita informacionnan cu nos a ricibi. Nos a continua, riba mi tin un flyer kinan cu ta bisa Brasa bo cultura. Nos ta bay den ambiente cerca nos amigonan di Centro di Bario Brazil. Nos tin akinan Chico Harms hunto cu nos y tambe nos tin Raquel Lampe. Tambe ta ayi. Nechi nechi. Hora! Chico, nos cuminsa prome un rato cu bo. Bo ta bin kombersá ku nos mas over di e festival, manera nos ta lesa aki, 29 di juli, ku ta djis aki, sí, 29 di juli ta e fin di siman aki, lo bai tin festival di Kantika di Kaya. Interesante. Kontami un rato, Chico. Sí, ta asina ku danki pa e oportunidat pa nos por brinda nos pueblo tur lokual ku nos tin pa presentá den e luna aki i otro luna. Sí, dia 29 Nos tin e kantika di kaya tan esperá, hopi hende ta purá pa e dia yega i e ta yegando, nos falta muchu dia mas, pero esei Raquel lo bai papia riba esei pasobra e ta den man di Raquel. Anto tambe e batakaso típiko tambe Raquel lo papia dje, anto ami lo sigui papia dje otronan si ta nesesario pa awor aki, esei ta dia diesnuebe nos tin esun di e Típiko, Batakaso, i dia 26 nos tin e koronashon di reina. E bia aki nos no tin e elekshon, pero nos tin e koronashon di reina. Einan ta kaminda ku tur grupo tin e chèns di por tin un reina den parada. Esun ku ta interesante. Despues nos ta sigui pa dia un di sèptèmber ku ta e parada di ku lanterna. Parada aki ta un parada masha bunita mes pasobra ta nochi anto ku bo lampi di horkan. Nada di kerosin si, nos tin e bombianan spesial di bateria ku ta lusi masha bunita mes. Dia dos nos tin e festival di tambú, anto esei tambe nos ta bai pa di tres biaha pero e ta algu ku nos ke promove nos nos gruponan di tambú aki na Aruba pasobra e ta hopi abou aki na Aruba. Si nos no tin Vicente Ras ku tine na bida ketu bai. Anto nos ta buta caya, anto esey nos ta purba di mantene mas hopi cu ta posibel. Esey pa awor aki nos tin mas. Reciente mi a wak den noticia ta tin un grupo di tambu tambe cu a bini hunto ey. Hopi nice tambe. Dus e ta un ritmo cu nos no mester laga e caya, berdad? Manera bo a bisa Vicente tene echt na bida y pero nos tin cu tene cuenta Vicente tambe ta birando grandi. Si, si, si. Y awor aki e grupo cu a bini ta Primonan di Vicente. Imagina bo. Anto, e ta pasa di generacion. I nan a bin pa keda pasobra nan ta serio, nan ta tren serio i nan ta prepara pa e actividad di diasabra awo. Anto dia tres nos tin e esun grandi tambe cu ta e Parada Folklor Cultural. Esey nos ta cuminsa di mainta caba cu un bazar caminda cu nos tin 25 tent caminda cu bo por haya tur cuminda crioyo cumpra e dia ey. Anto despues pa tardi nos sali cu nos parada. Ku e hendenan ta sperando Esei ta bira hopi, hopi grandi, m'a komprendé ku tin basta grupo di hermana Isa Kòrsou ku tambe ta biniendo. Korekto, si. Esei ta inkluí e Kòrsou, nos tin dies grupo grandi. Dies grupo di Kòrsou? No, no. Ah, total. Aha. Pero m'a komprendé ku e biaha aki no ta nada di kuenta di sound system ke kohe, ke men tin banda riba wil. Nos tin sinku banda i sinku sound. Tremendo, tremendo. I e gruponan tabata mas pero nan a join ku otro pa hasié mas grandi ku ta posibel. Anto fuera di esei e animo ta mucho mas grandi aki pasobra nos tin e planta nashonal di televishon di Aruba mes, Telearuba, nos tin esun di Kòrsou ku lo bin pa graba e aktividat kual ta algu hopi bunita anto pa tur anos i e gruponan ta haña algu hopi bunita pasobra nan a kuminsá sali afó. Hopi bon. Anto esei mi ta hopi kontento ku esei. Anto tambe nos ta purba di trese e turistanan pariba, kaminda ku nos tin diferente huki kaminda laga mi bisa nos tin kahi òrdi turistanan por puntra kon e ta wòrdu trahá, kon e ta wòrdu klabá, e Vicente kon e tambú a bin, di unda el a bin, kon e ta wòrdu trahá, Bernardino nos mama di kultura, ken e ta, diferente huki nos tin di e hendenan di bario i di Aruba. Tremendo. Pasobra tur lokual nos ta hasi aki, nos ta di Brasil bèrdat, pero nos ta hasié pa Aruba kompleto. Fantástiko. Laga nos ban seka Raquel, pasobra Raquel ta kos di e fin di siman aki, kaminda ta bai tin e tremendo fiesta di Kantika di Kaya. Raquel. Asina mes, kon ta bai? Danki pa e espasio pa asina nos por promove eventonan di Fundashon Chico Harms en konekshon ku e selebrashon di Dia di Brasil. Si, aña aki ta e terser edishon di e Kantika di Kaya. Anto bo mes sa e kantika di kaya ta ta wòrdu yamá kantika di kaya pasobra ta un kantika ku bo ta selebrá kuné riba e kayanan miéntras ku parada ta pasa. I e motibu pakiko ku fundashon a bin ku e festival aki ta pa asina promové pa bin ku komposishonnan nobo. Pasobra tur di nan ta komposishonnan nobo i e kreatividat musikal ku ta sali i pa promové nos mesun ritmonan i Sigui promové e parti kultural folklóriko ta ta di suma importansia pa nos keda mantené nos nos kultura, loke ku ta nos músika na bida i loke ku sali for di e festival aki ta loke ta bai resoná riba e kayanan tantu ku e parada ku lanterna, e parada kultural. I bo mester ta celebracion grandi tin. Mesco cu nos tin nos Kaiso y Soca festival e temponan ayanda ta yama Calypso y Road March. Correcto. Y despues di esey esaki ta e musica cu ta bay domina caya. Y esaki ta ben e parti di nos cultura. Tremendo Sigur, esaki sigur. ta. Nos mester haci esaki y bo ta involu bo ta purba di stimula mas gruponan pero tambe nos kier reach mas hobennan. Pa e siguiente aña, dus pa otro aña nos lo focus hopi riba e parti di hobennan pasobra nos kier Pa nos traspasá nos nos kultura, nos folklor, nos herensia musikal i tradishonnan, nos mester inkulké den nos muchanan. I bo ta sinti interes den muchanan? Bo ta sinti? Bo sa, e ta bin poko poko, e ta lantando poko poko. E ta e ta un proseso. Pasobra ku ora bo un hopi biaha loke ta kultura, loke ku ta e tradishon, folklor, nan ta konsider'é algu ouderwets. Ta bera, pasobra bo ta skucha i no, e frou esei ta kanta di ki hende bieu. Di bèrdat nan ta bisa esei. Sí, pero si bo siña nan e balor kultural i pakiko e ta importante pa bo sa i apresiá, manera Vicente ta bisa, gusta di otro pero stima loke ta di nos, esei nos tin ku inkulká den nos muchanan. Pasobra mi ta papiando ku bo ora aki ta bin e pensamentu, na skolnan duna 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 muzikles. Duna e muchanan aki instrumento pa nan toka i pa nan siña e ora e kansionnan di nos Pero usa nos muzik. Eksakto. Usa nos músika. Usa nos músika. Laga nan kuminsá siña e wals, e mazurka, tur e tipo di músika, e tambú. E tambú, e tumba, e dansa. Si. Si nos usa nos músika i nos letra i nos idioma papiamentu bo ta hasi asina hopi den un shòt. Ke men e ta importante pa nos hasi e tipo di aktividatnan aki i involukrá e hóbennan. Ke men pa nos e ta e ta ya nos ta sumamente kontentu, nos ta skucha e excitement ku tin den den pueblo kaba paso. Kon grandi e anochi ki ta bai ta? Bon nos tin un total di sinku banda un i un grupo di tambú i nos tin total di dies partisipante i un guest star, un señora ku ta toka i kanta su musika di tambú tambe. I nos ta premira ku e ta bira un anochi eksitoso i bunita ku komposishonnan bunita. Mi no skucha nòmbernan ku tin kaba ku ta traha komposishonnan, anto bo ta bisa ey esaki ta bai ta something great. Dus nos nos ta i bo sa porta ta habri for di seis ora di tardi pa esnan ku ya kaba ke bin pa buska lugá, nos tin gruponan ku tin nan fanatikadanan ku ta bin ku nan. I Bario Cushina ta bon surtí. Tur ta tuma lugar den centro di bario. Den centro di bario Brazil. I e entrada ta dies florin pa adulto, sinku florin pa mucha. Anto asina bo ta kontribuí tambe na un, ya, pa pa tur e aktividatnan ku tin. Pasobra ta dos luna di aktividat intenso eigenlijk. Masha tempu mi no tende entradanan bo sa, masha tempu mes. Si pasobra e ta pa e pueblo. Exactamente, exactamente. Tempu nan na radio ta yama, oh bo entrada ta via diesinco. Dies pa e cabayero, cinco semper cabayero tin cu paga mas. Ya. Pero hopi nice, hopi nice si. Nos esaki. Bari cushina semper di bosnan ta Bon surti manera semper. Y e ambiente cu bo ta haya den e bario di Brasil. No ta, ami mes ta di Savaneta, stima mi bario, pero mi ta admira semper con con e bario di Brasil, con nan a mantene e cierto tradicion, e musica. Ami conoce Chico di ora ami ta mas chikito, no? Ainda mi ta chikito, no? Pero si. Y semper tabatin actividadnan asina riba di Brasil cu organisacion di Spel Zonder Grenzen, temponan. Dus constant e tei, e vibe e a keda. Si, no, e centro ta, centro di bario ta hopi activo, entonces esey ta hopi di wak. Especialmente bin tambe e mens erg niet humano. Sí. Cu tambe ta hala hopi hende, hopi, hopi gruponan local ta bini hunto y reta otro pa riba. Sí. Hopi nice, hopi nice esaki ta. Men, e anochi aki ta bira un anochi hopi grandi, esey ta dia 29. Sí, e ta djasabra awo. Djasabra awo. Y despues nos ta sigui pa e batacazo. Sí. Esey ta un fiesta bailabel cu e mesun gruponan cu a participa den festival. Nan ta bin e ora deleitá esnan ku kier bin baila riba e tononan musikal aki. I ta mesun kos, entrada ta sinku florin, no Chico? Korekto. Sinku, biaha ke si, pareu pareu. Sinku so, Si, sinku so. sinku florin, Pero hopi atrobe ta mais. pa kontribuí, pasobra ta hopi trabou, e ta e ta rekerí hopi organisashon. Nos tur sa ku hasi aktividatnan awendia ta kosta hopi. Sigur, sigur. No, esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. I si e sponsornan tambe ta yuda, Ya, nos tur tin cu yuda otro, pero si no, no ta bay tin nada. Correcto. Fantastico. Raquel, hopi hopi danki pa comparti esaki cu nos. Hopi exito cu e festival aki. Y nos amigo Chico aki. Chico! Hopi danki, Dios na bo bida y salud pa bo sigui dilanti. Pasobra bo tambe ta birando fuerte. Esakinan ta tene mente bay. Ok, danki. Hopi bon mes. Asina ta, bo ta keda cordialmente invita pa e djasabra aki. Si, 29 ta bay tin e tremendo actividad Festival Cantica di Caya caminda nan ta bay saca e ganadornan y e cantica cu bay resona riba e parada di Caya, parada di Flambleu, parada di tur e cosnan cu ta bay sucede den nos ambiente. Nos ta bay laga bo cu un tiki di dushi ambiente aki pa asina ki drenta bo den e fin di siman aki con cos ta bay muestra. Ban cu esaki. Aha. Sí. Bueno, nos ta sigui den ritmo di tambú. Mi tawata sa bo tin wowo riba mi, unda ku mi bai, bo ta bai mi tras. Mi tawata sa bo ta loko pa mi, unda ku mi bai, Bo ta bai mi tras, ai ta kiko esaki? Bo ta bai mi tras. Unda ku mi bai? Bo ta bai mi tras. Ai ta kiko esaki? Bo ta bai mi tras. Unda ku mi drai? Bo ta bai mi tras. Ai si mi bai pa riba? Bo ta bai mi tras. Ai si mi bai seka chichi? Bo ta bai mi tras. Ai si mi bai kunuku? Bo ta bai mi tras. Ai si mi bai lama? Ai unda ku mi drai. Ai unda ku mi zwai. Ai unda ku mi partido. Ai bo ta bai mi tras. Ai mi tawata sa ku bo ta vigila mi. Unda ku mi bai bo ta bai mi tras. Mi tawata sa ku bo ta loko pa mi. Ai unda ku mi bai bo ta bai mi tras. Ai ta kiko esaki? Bo ta bai mi tras. Ai unda ku mi bai? Bo ta bai mi tras. Ai ta kiko esaki? Bo ta bai mi tras. Ai unda ku mi drai? Bo ta bai mi tras. Ai si mi bai na Chichi? Bo ta bai mi tras. Oh si mi bai na Danilo? Bo ta bai mi tras. Ai si mi bai n'e Hurado? Bo ta bai mi tras. Ai pa mi wak ai no. Bo ta bai mi tras. Ai ta pa lubida. Ai. Esei ta kontra lei. Ai unda ku mi drai. Ai unda ku mi zwaai. Ai mi tawata sa ku bo ta loko pa mi. Unda ku mi drai, bo ta bai mi tras. Ai unda ku mi bai, bo ta vigila mi. Unda ku mi drai, bo ta bai mi tras. Ai ta kiko esaki? Ai unda ku mi bai. Ai ta kiko esaki? Ai unda ku mi drai. Ai si mi bai kunuku. Ai si mi bai pariba. Ai si mi bai pariba. Oh si mi bai lama. Ai unda ku mi drai. Ai unda ku mi bai. Ai si mi bai paranda. Oh si mi dal un metro. Ai unda ku mi bai. Ai unda ku mi zwaai. Ai si mi bai na mimi. Ai bo ta bai mi tras. Ai mi tawata sa ku bo ta vigila mi. Unda ku mi bai, bo ta bai mi tras. Mi tawata sa ku ta ku mi bo ta. Unda ku mi bai, bo ta bai mi tras. Ai ta kiko esaki? Unda ku mi bai? Ai ta kiko esaki? Ai unda ku mi drai? Ai si mi bai kunuku? Ai si mi hala un chapi? Si mi koi un kos skondí? Ai si mi bai lama? Ai si mi bai pariba? Oh si mi bai na chichi? Ai unda ku mi drai? Ai unda ku mi zwaai? Ai unda ku mi drai? Ai unda ku mi zwaai? Mi tras. Bo ta bai mi tras. Eseinan ta locual cu nos ta conoce como canticanan di caya tambe, cu ta bay ta den augustus, celebracion tambe di Brazil, Brazil en general, bo ta bisa e bario ey, september nan ta cumpliendo aña tambe, pa locual cu ta e bario di Brazil, e fundacion tambe y centro di bario cu lo ta bay tin diferente actividadnan den luna di augustus y september. Pa awor aki nos ta combersa cu esnan cu a caba di habri un centro di cuido, un cas di cuido pa nos grandinan, pa nos adulto mayor, cual ta centro, nos ta bay papia un rato di nan. Amelia, conta nos un poco di con anan ta duna e cuido, con anan ta kier pa nos grandinan, kico tur anan ta haci diferente cu otro cas di cuidonan y con abo tambe awe bo por busca informacion cerca nan, wak con nan ta traha e amor y cariño cu nan ta dedica na nos grandinan. Feliz mainta, danki pa compaña mi. Bon dia Xiomara, danki pa e espacio aki. Manera cu bo a bisa, diesnuebe di juli nos a habri nos portanan oficialmente. E Amelia Care Service ta un organisacion cu tin diferente servicionan cu nos ta brinda pa nos grandinan. Anto cas Machia ta e e lugar nobo cu a habri, esey ta e cas caminda cu tin un capacidad di cinco pa cinco bewoner. Tin solamente tres camber, dos di e cambernan tin capacidad di dos dos cliente. Tambe nos tin un kleine kamer, pero e enfoke ariba esaki ta pa hendenan bin pasa dia. Dus no biba nan sino pasa dia. Si. Nos cinco cinco bewoner por biba einan, pero nos tin diescinco cupo pa pasa dia. Pasa dia, ok. Awor esun e cinconan cu por biba, tur esaki tin cu bay via di bosonan, nan mester bin persoonlijk bini wak e lugar, papia cu boso, puntra bosonan tambe kiko esaki ta encera? Korekto. Por tuma kontakt ku nos via nos tin nos Facebook page. Tambe nan ta tur hende ta welkom pa pasa Pos Chikito 63 X. kaminda e lugá ta situá, bin buska informashon. Unda mas o menos ta situá? E location ta por chikito pero si bo por splika mas o menos na unda. E ta nèt patras di Botica Aloe. Ah ok. Bo tin ku kohe kohe fe e rotonde di Pos Chikito einanan pasa dilanti e rum shop kore paden anto ora ku bo yega prome ku Palmita bo ta bira na man links anto despues di dos kaya bai ariba bo ta haña i si tuma kontak ku nos tambe via sorry via telefon nos por manda location semper. Esei ta hopi great. Awo, esnan ku drenta e edat minimo te edat maximo ku kier bini na boso, ya ku famianan kier pa nan bini serka boso no? Awel, e kos ta ku nos no tin un un specifiek doelgroep. Si por ehempel, ya, un ban pone mi por bisa 55, 50 bai ariba. Pakiko? Pasobra tambe tin ora un famia kier bin pasa dia of ban pone bo ta haña hendenan ku tin hopi strès, ban pone nan ke bin, nan ta bon bon pero nan ke bin escape the real. Socialize tambe no? Yes. Se parti social den adulto mayor sa hopi bes ku ora nan ta nan so na kas, yunan a bai nan so ta biba den kas, esaki tambe ta fasioso tin ora pa nan. Si, p'esei esaki tambe ta un parti di un servisio di nos, nos tin e day pass, e day pass nan por bin pasa dia di shete pa shete, nan ta bin mainta, tambe nos tin nos eigen transport, cual ta e transport Tene Mi Man Medical Transport ta traha hunto cu nos, anto nan por busca e cliente na cas, baha nan bek, tambe nos tin nan servicio pa si nos grandinan mester bay un specialista, bay un dokter y tambe pa buiten activiteit. Hopi bunito mes. Y atrobe tin posibilidad pa bo keda, bo biba nan y tin posibilidad pa pasa dia. Dus bo ta bini mainta, bo ta bay bek. Mi ta imagina atardi. Pero importante den esaki ta cu bosonan ta duna e cuido apropia, cu atencion, cu cariño. Pasobra nos sa cu adulto mayor hopi bes ta yega cierto momentonan cu bo mester tin hopi pasenshi. Y esey hopi bes ta Nos sa ku lamentablemente no ta famia mes tin ora ta perde pasenshi. Ke men serka bosonan esaki mi ta imaginá ta e punto prinsipal di boso servisio. Korekto. Mi kier a bisa dus menshoná atrobe tur e servisionan ku nos ta brinda. Dus nos tin e woonzorg. Woonzorg ta dus nan ta bin serka nos anto nan ta keda enanan. Nos tin e dagopvang, kual ta e pasadia. Nos tin tambe thuiszorg. Dus nos tin nos koleganan ku ta bai na kas di e hendenan, bai duna e servisio, bai duna e kuido. Esaki ta enserá e persoonlijke verzorging, woonverzorging, anything ku nos por yuda nan na kas, tambe nos tin e servisio aki. I e transport manera ku a kaba di bisa. Hopi great mes, boso duna hopi servisio Korekto. den un solo lugá. Si. I esaki ta hasi el atraktivo tambe, no? Korekto. Thuiszorg tambe hopi bes famianan no ke saka nan serka di pa nan bai biba tur kaminda òf pasa dia, pero nan ke un hende bin yuda nan, ta ku nan na kas, esei ta algu hopi great. Si. I atrobe esnan ku hopi bes no tin forma kon pa bai dòkter, spesialista, no tin forma pa nan ni bin pasa dia serka boso pa yega serka boso, I boso ta brinda nan e servisio tambe. Korekto. Tambe mi kier a bisa ku nos ta traha huntu ku Costa Linda Beach Resort. Nos ta enkargá di e di e kuido pa nos turistanan. Oh nice. Si nan mester. Di e gran adulto mayornan. Korekto. Si nan mester di nos, nos ta nos ta akudí na e hotel pa duna nos servisio. Dus esei tambe boso ta hasi apart? Tambe nos ta hasi apart. Esei ta un parti di nos servicio tambe. Esei tambe ta un servicio ku bo no ta skucha hopi di dje, ku ku turistanan ku ta bin binti, trinta òf mas aña na Aruba, nan ta bin ku nan nan oma, nan nan abuela òf nan padushi, nan abuelo. Anto hopi bes nan mester un hende pa kier pa nan na Aruba. Nan ke nan ke laga nan nan so na nan pais, nan ta bin ku nan, ta biaha ku nan. Korekto. Pero nan mester e èkstra kuido, entonces tambe boso ta brinda. Sí, tambe nos ta. Keme hotelnan tambe por hasi uso di boso servisio. Korekto. Di e bishitantenan anto ku ta bini. Ya. Pa lokual ku ta e, pa lokual ku ta e paketenan i e pa yega na un areglo tur eseinan, nan tin ku bin personal. Sí. Pasobra pa kuminsá bo tin ku wak e lugá. Korekto. Nan mester pasa serka nos. Wak e lugá i sa mas di nos servisio. Nos ta willing pa duna nan tur eksplikashon nesesario. I tambe mi kier a menshoná ku nos ta traha ku Departamento di Asunto Sosial. Ah bon. Pasobra nos sa ku tin hopi di e grandinan ku no nan no ta alkansá pa paga un kas di kuido. Anto esaki ta bai direktamente via Asunto Sosial si. Pa asina nan por. Pa yuda nan. Korekto. Pa asina nan por haña un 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 subsidio si nan ta bin na na aanmerking pa esaki. Hopi nice. Aha. Anto awor mi kier a mi kier a bisa un parti di kiko nos ta brinda na e kas di kuido. Ta asina ku nos tin un dus full den e package di nos estadia. Nos tin Nos ta traha hunto cu Transitions to Health. Anto esaki ta nan ta nos tin un fysiotherapeut, nos tin un ergotherapeut, depende e e e hulpvraag di nos clientenan cu ta bin. Anto nos tin un fysio, dus nan ta haña servicio fuera di AZV di un fysiotherapeut. Tambe nos tin e meneer Carlos Roos, ku ta nos fitness coach. Ta bin duna fitness pa nos grandinan. Dame aki ku mas pa mi no lubida. Nos tin full un un team ku ta duna nos grandinan tambe e muziektherapie. Nos tin e art art klas. Nos tin agri farming. Pasobra na nos kas di kuido patras tin un Un hardin masha bunita mes ku nos ta bai mantené nan bezig tambe ku esaki. Pues nos tin kaba batata dushi, spinashi, tomati. Anto asina nan ta pasa nan dia hasiendo hopi aktividatnan. Hopi nice mes. Un bes mas pa informashon i pa si bo ke wak e lugá, ami ta bisa semper ta bo ser kerí, bo tin ku tira bista, wak bon unda bo ta hasi e eskohensia pa nan kuida bo ser kerí. Adulto mayor, nan a duna tur di nos. Pa nos, mi ta bisa semper, e ta nos famia, nos ser kerí, nos mester por buska un lugá ku di bèrdat ta duna e kuido ke meresé. Nos ta meresé esaki. Anto Sentro Amelia ta kla pa duna bo esaki, un guia kompleto, un tur kompleto. I bo tin un day pass. Pa wak si ta gusta tambe no. No forse shona. Hopi bes bo tin ku wak si bo ser keri adulto mayor ta gusta. E ta gusta einan ya bo sa ki richting bo tin ku bai. Hopi hopi danki pa kompaña mi. Agradesido i di e informashon ku bo bin ta duna nos. Nos esaki ta hopi importante. Un kuido di kalidat. Nos nos adultonan merese esaki. E tambe ta bisa un forma di duna nan danki. Pa tur loke nan hasi pa nos. Nan a traha duru, nan mester e kuido, e amor i atenshon i bosonan ta kla pa duna esaki. Masha danki Xiomara pa e espasio. Anto mi ta spera pueblo di Aruba por pasa anto wak e kas pa nan mes, anto asina haña mas informashon nesesario. Hopi hopi danki i éksito tambe na bosonan, bo team kompleto i na tur esnan ku lo forma parti di e kas Amelia akinan. Hopi danki. Ok. Sa ki ta forma ku bo ta wak ku nos hendenan ta bini ku mas servisio pa nos adulto mayor mester mas di kas aki. Pero mester mas tambe di hendenan ku tin gana di traha ku nos adulto mayor den un forma di amor i kariño i hopi pasenshi. Esei semper nos tin ku agrega pasobra bo por habri hopi sentro pero si bo no ta duna nan e respet trata nan ku amor i kariño esei no bal nada. Ta p'esei awendia nos bisa hasi eskohensia hasiel e bon. Buska informashon serka nan. Pasa personalmente nan por duna bo full un tour pa bo wak tambe kon nan ta funciona. Pa awor aki e bon conseho, aki rato nos ta bak. Ta algo prome cu shetor di mainta. Awe mi lo duna todo por todo pa mañan mi por ta e miho version di mi mes. Riba mi caminda pa e top tin reto cu mas bien ta inspira mi pa bay mas leu. Mi ta traha duru awe pa despues mi por gosa di e momentonan balioso den bida. Mi ta soña ku un mundo kaminda nos tin mas atenshon pa otro, respèt pa esnan mayor, pero sigur tambe respèt pa naturalesa. Aruba ta fuerte, bunita i esei sigur mester keda asina. Ta bon ku mi tin un partner pa bida, APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Nos tur lo bai un dia i despedida no ta fácil. Den tempo difícil asina, Olive Tree t'ei ku bo. Nos ta zorg pa tur kos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta unu fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. Nos ta back pa nos continua cu e programa cu nos tin nos siguiente guestnan. Por cierto, nos kier a manda pabien na e teamnan di baseball di nos muchanan cu ta a sali campeon na Bahamas Recientemente U dieseis y U diesdos masha pabia nan ta bini na Aruba cu nan medaya di oro birando campeon. Tremendo! Un pabien na henter e organisacion y naturalmente na nomber di e mayornan y Aruba a ta destaca atrobe. Nos ta keda den deporte, nos ta bay pa e fin di siman aki, ta bay tin tremendo Muay Thai, si cu mi a comprende, Muay Thai y boxing. Esaki lo tuma lugar na Caiquetio, ke men Caiquetio ta bira ring. Caballeronan ta hunto cu nos, nos tin Ricardo y tambe nos tin Chucho hunto cu nos bay conta nos un poco mas di e deporte aki cu ta masha gusta aki na Aruba. Ta un deporte cu ta hala hopi fanatico tambe, pero mi ta spera cu ora cu cos caba, e caba bon mesco cu ta cuminsa. Esey ta e idea. Esey ta e idea, esey ta e idea. Con ta, Ricardo? Muito bon, danki. Danki na bosonan, televidentenan. No, nos ta bay tin un evento dia 28 di juli. Na Club Caiquetio cual lo ta gewoon Extreme Muay Thai Kickboxing. Extreme? Juist, correcto. Extreme, ja, Extreme ta cu cuatro ons di MMA gloves. Dus nos tin cuatro pelea di esey lo ta gewoon Corsou, Colombia y Sint Maarten. Dus los lo competi contra otro pa Extreme. Fuera di esey nos tin un Four Man Combat Boxing, cua tin un faha caba. Tin nos un campeon cua ta Jacobs, dos biaha el a gana e faha y si e gana e biaha aki e faha ta keda di dje. Keda di dje. Tambe nos tin un pelea di youth, des teenage mucha muhernan cual lo competi pa un faha tambe. Nos haci esey incentive eigenlijk. Y ahora nan gana mas gana di competi, yena e boliario mas. Dor cu nos tin atletanan young cu casi no ta haci nada foral e mucha muhernan. Nos nos kier inclui nan pa bay den djele. Tambe lo tin un faha, e faha ta internacional, dus actualmente e faha lo ta di campeon di Caribe. Ok, tremendo. Chucho, kico nos tin cu haci pa nos tenen Bon dia, bon dia, bon dia. Yega bo tin ku yega, tu kos ta kla, tu kos ta kla, ta, ta, ta. Hende mester pa bin wak e peleanan. No, no, e ta, e ta sigur ta un deporte ku ta halando hopi, hopi atenshon riba esaki. Tin hopi fanatikada pa esaki. Korekto, ya pa basta aña kaba tin Muay Thai kaba na Aruba, tin kickboxing, tin boxeo, pero loke nos ta tresiendo awor aki ta algo nobo. Korekto. Akinan na Aruba, ta nos ta bai ta promé. E ta Extreme Muay Thai, manera el a bisa. Ma normalmente. Sí, m'a tende nòmber, mi nunka mi tende nòmber, dus e ta. Ok. Normalmente e Muay Thai o boxeo ta bin ku hanskunnan di dieskuatro, diesseis ons. Pero esakinan ta di kuatro ons. Esunnan esta li MMA, ke men di e golpinan ta bai ta mas fuerte, mas kontundente, kortanan ta bai bin mas lihé, nokoutnan por kai mas lihé, ke men di kinan ta akshon so ta bai tin. Esei ta loke nos ta mira internacionalmente tin bia bo ta wak riba na peleanan grandi afo. Nan tin un manera kasa meskos ku un handskun, djis un kos chikito bisti. Men esei ta loke bo ta papiando. Ya, hoy en dia ya hopi di e peleanan ki ta tumando luga kaba na exterior, pero akinan ta nos ta bai ta prome ku ta bai trese. E no tabata asina aki na Aruba? No, nunka. Tin MMA, MMA tin, pero esei tin lucha, tin tur kos, tin e max. Pero akinan no tin lucha, akinan ta para, tuma y duna y bo sa. Striking, striking, Akinan den MMA, den MMA bo sa, ora bo ta hayando golpi, bo tin e chens di kai den e lucha y wanta e brasa di e persona y cubri di e golpinan. Akinan no, akinan bo bo mester sa con pa kita sla y con pa tira sla, con pa block. Con pa block, Sa, paso si bo no sa con pa block, golpinan ta bay kai duro. Imagina bo. Akinan, ke men di esunnan cu gusta accion, Ta e nan e mester ta pa wak akshon pasobra nan no tin kuenta di brasamentu, luchamentu. Hopi bia den MMA nan ta bisa manera ku nan kai den lucha, ah lanta nan, nan ta bisa e refri, nan ta grita eh lanta nan, lanta nan. So kos ta bira manera un tiki laf aki nan no, aki nan ta golpi tuma, golpi bin, golpi bai. Di ki ora bo ta gana anto? Ora ku bo por lanta mas? Ah tin, tin, tin e maneranan di gana. Bo a bisa. Ta bai tin roundnan di dos minuut. Dos minuut, no? ok. Tres round di dos minuut. Men, no, un, no, un round, dos minuut. Dos minuut, si, no por haci mucho paso. E ta Den exterior tambe nan ta haciendo asina ki dos minuut paso e ta hopi fuerte. Ta hopi fuerte. Ta hopi fuerte, nan ta sosega un minuut, nan ta bai pa e otro round. Bo por gana pa punto, ora bo yega bo tres round, e, e, e judge nan ta bai, bo sa tin tres judge cu cada angulo nan ta wak kico nan ta wak. Si e golpi nan a drenta of nan a block. Ten nan ta bai konta punto. E persona por gana pa punto, e por gana pa technical knockout, of e por gana pa un knockout fulminante. E por ta un rodilla pa kabes, e por ta un skop pa kabes, of e por ta un mokete. Ricardo, konta mi un tiki di e teknika aki, pasobra ku bo ta wak e, anto tin biaha bo ta bisa, bon, eigenlijk kiko ta e doel di e pelea aki? E ta mesco bo tin boxing, ok, bo no mag di usa skop, bo ta ku un man, bo ta keda box te ora ku es un knockout, ya, bo a gana pelea. Pero esaki hopi biaha bo ta mira ku e kontrinkantenan ta buska moda di pone bo na flur. Tin un teknika pakiko nan ta buska bo pa yega flur i no keda den kontakto? Wèl, aktualmente nan ta bai wak si nan gana nan por hasi mas kortiku pa nan hinka bo riba flur. Òf nan da bo un rodia pa nòkòu bo pa manda bo flur òf manda bo luna. Dus eigentlik depende e por pasa. Pero si ambos atleta ta hopi bon prepará mes, nan por bai gewoon ta bira style di un sparring. Dus nan dos tin techniek, nan ta move bon, hasi techniek, diferente techniek, di ora nos tin un ganadó final. Den nan unda e judge ta ta drenta, no, e meneer ke a score nuebe, e meneer ke a score dies. Dus e ta bai nuebe, dies, depende kon e pelea bai, e por bai ocho, dies tambe. Dus esei ta gewoon tur kos ta bai ku regla, manera mester ta. Nos ta WK Aruba, Dus World Kickbox Association Aruba cual nos ta afilia na World Kickbox Association US y Europa. Okay. Dus e head head office ta na Europa y otro head office ta na US. Dus tur cos ta bay via nan uh, manera mester ta adecua. Ami ta gewoon representante full di Nan tin, nan tin uh, referee nan tambe cu lo bini uh, e biaha aki no, door di gastonan. Pero nos tin van plan tambe, nos nos ta certifica, ban bisa esei sigur sigur. Certifica, ta importante. Ta importante, pero nos lo tin sigur sigur den futuro, nos lo bai trece hende di akinan, haci diferente curso, of nos lo bai einan pasa curso, pero esei ta e plan pa awor aki. Pero e otro manera ti pa nos lanta e deporte, pasobra nos tin diferente asina hopi deporte cu nos ta haci y Aruba tin talento, Aruba tin hopi talento. Y net einan mi ke bai, bo ta sinti cu tin echt e gana di nos hobennan pa participa den tipo di deportenan aki. No, esei ta berdad. Nan tin nan. Dus e doel ta gewoon prepara nan y via mas evento cu nos haci, mas competencia, nan por competi, haya mas experiencia, cu asina nan porta por habri un tiki mas lihe. Actualmente ora WKA ta haci algo nos bay ta tur wowo ta riba bo, wowonan di MMA, dus bo tin chance di bay MMA, depende Tin hendenan ku ta wak, scoutnan ta wak di MMA ta wak bo Muay Thai, boxeo, dus bo por hasi diferente ruta ku bo ke bai esun ku bo gusta mas. Ok, e tremendo. Kiko nos mester hasi pa yega den sentido entrada, nos tin ku kumpra ticket, kon esaki ta? E ticketnan aktualmente ta na Manuelito Sport Bar i na Citgo Santa Cruz. Santa Cruz. Esaki ta preventa awor aki, nos tin un manera un special awor aki, bo kumpra tres entrada, e di kuatro bo ta haya gratis. Sea di ringside of general. Nos tin un VIP, un seccion di VIP tambe cu ta tiki, no ta mucho mesa de Mucho, mucho mesa. Yes, correcto. Aki ta preventa, na entrada ya, logicamente, e prijs ta bay bira un tiki mas ariba. Nos ta poniendo asina aki e. E ring ta bai ta bou di e E afdak, dak? bou e Bou di afdak, dak? korekto, bou e Nos afdak. ta unando e oferta asina aki pasobra nos ke nos no ta bai pa e plaka, nos ta bai ku nos ke bai pa mas hende, pa mas hende presensiá, pa mas hende animá tambe di hinka nan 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 yunan den deporte. Bo komprendé? Nos ta komprendé ku tin famianan mas grandi di tres, kuatro, sinku persona, p'esei nos ta unando kumpra tres, haya un gratis. Fantástico. Well, great. Contento di tene boso aki na un rato hunto cu nos. Pasobra aki un deporte cu e tin, e tin su cos. No, e tin su cos, e tin su cos. E importante ta cu e hobennan ta siña disciplina. Esey ta regel number uno. Dus disciplina ta hopi importante. E no ta djis cu bo ta yega bay bringa zomaar. Mi mes tin cuasi cuarenta aña caba den arte marcial. Dus faha preto, dos dan, kyokushinkai, diferente titulo den Muay Thai, dus boxeo, dus boxeo den mak 39 aña den boxeo. Imagina bo. Dus mi background. Atrobe ta e disciplina ku bo ta siña, no ta paso ku mi tin e deporte of mi tin e arte, anto mi ta sinti mi e tough guy ta subi kaya anto bai hasi ku bo ta daña tur e imagen di e deporte. I bo ta wòrdu gestraf. I bo ta wòrdu gestraf. Hopi great guys. Ey, hopi éxito ku esaki, mi ta sigur ku fanatikanan ta pensa aki ta grandi, e lo ta bai ta un anochi Hopi hopi tremendo. Mi kier agradeci danki na tur hende cu a yuda, vooral na bo tambe, tur e otro instancianan, na Eagle Aruba Resort and Casino, De Hoek, Taxi 252 Bonaire, Delicia cu tur su programa. Nos tin Fight Emerge Series, esey ta di US, e profesionalnan, dus eynan nos tin chance di bay bola, bringa profesional for un aña tur cos paga. Y danki na tur otronan, si mi no menciona, ah un tema, The Yellow Tail, Pepsi-a. Fantástiko. Danki un bia mas. Un bia mas. Ku esaki nos ta bai den un pausa pa nos bin ku e parti final di nos mainta. Hmm, di e galiña aki Vivian por traha un tremendo orange chicken. Pero su sopi Nancy semper ta sali. Ey berdad, awe Vivian ta den nos mainta compartiendo su recetanan. Y awor nos por esaki live riba Telaruba su pagina di YouTube. Sí, esaki ta un plataforma nobo cu abo por sintonisa Telaruba su programa, evento, suceso y noticianan riba bo laptop, computer, iPad of Smart TV. E triki di un bon sopi ta e kandidat perfekto di salu. Si ainda abo no ta subscribe riba nos pagina di YouTube, simplemente busca Telearuba y hit e subscribe button pa abo por ta bon informa, educa y entretene y haña e oportunidad di ta un di e tres feliz ganadornan di un gift certificate balora na 250 florin di Superfood. Ganador lo wòrdu anuncia dia un di augustus. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y asina ki nos yegando na e parti final di otro tremendo programa, basta informacion cu nos haña di tur tipo di deporte y tambe actividad y tambe e señora cu a conversa over di cuido di nos hende grandinan, nos adultonan mayor, laga nos yama nan. Bo sa ta tin hopi otro servicionan ke no a menshoná. Algo hopi importante mi ke menshoná rapidamente ku Cas Amelia ta ofresé ta esnan ku problemanan, enfermedatnan mental. Ma nos ta bisa un di nan konosí ta demensia. Demensia tin hopi tipo, mi ta bisa e parti kognitivo ku e selebro ta degradá. No tin no tin ainda un kura p'e. Pero nan ta tuma hendenan ku e problemanan aki ku ta multiple, pasobra Casa Maria tin wachtlijst. Esei ta e realidat hoendia. No tin tur centro di cuido di nos adulto mayor no ta duna e servicio aki. Centro Amelia ta duni. Esey ta un di e cosnan cu el a lubida di menciona, combina cu fisioterapista, combina cu diferente specialista y centro di memoria ta traha hunto cu nan pa monitor tambe con e celebro di e persona y su gravedad bo ta bisa di e parti demencia ta cuminsa si e ta den un fase di comienzo, severo, etcetera. Nan ta traha cu hopi instancia. Ke men Casa Amelia ta ofrece hopi servicio, djis bay seca nan. Fantástiko. Asina ki tambe nos yega na e parti final. Nos tin un huiswerk pa nos producer, pa a buska hendenan di DVG, pasobra tin alerta ku tin hopi, un grip hopi fuerte ku ta pasando na e momento. Kuida kurpa, shownan, kuida kurpa. Nos ta bai tende mas esaki den e próksimo programanan. Pasa un felis dia.